Thank you. Yo, megaɖe agoa ke. Míegaɖe ago o. Nyateƒee ago gaɖi ɖe amu ŋutɔme dzi godoo. Egaɖi ke ɖe aŋlɔdzoa dzi ye eyi ʋegbea gblɔe me na nènya be ewɔ mía gake gawɔ me ɖoa wu ko ago ya me ɖea a dzudzɔ va goe wòle be maɖe gake ao meva le nenema o. Eyi wòglɔ etae míeʋuʋu elabe vevesese le dɔme. Meɖe ago ɖe aŋlɔdzukɔ dzi elabe ati gã aɖe mu. Megblɔe na wò xoxo va yi be eyi ati gã ya mua, ele Eƒenyigba TV Germany ƒe atata ye wò gbagba ɖe sia ɖe dzem le tɔgbui Tenge Dzogoto gligui adelia ƒe kɔƒe yiyi kple eƒe ɖiɖi ƒe amlimatsitsi ƒe enuwɔnawo nu. Yi mee mí le. Ee, míeƒo gbɔtɔa ɖua ku masa. Eɖe nu geɖe me na mí. Gake la, nenye be nèkpɔ fi yi ke míele fifi le fia le Nyako dua me hewɔnawo wɔma, àkpɔ be ee, eʋugbewo kple wɔnawo, amlimatsitsi kple nu geɖewo dzi yim le vevitɔ afa xoxotɔ ƒe wɔnawo nu. Ke meli kple fofonya aɖewo, tɔgbuinya aɖewo, Fofonya ɖewo yiwo ke ame gobawo menye ame ko wonye o. Sɔhɛvi, ɖo to ne nàsrɔ̃ nu. Edumevi, ɖo to ne nàsi. Mègege ɖe wo dzi kpata le eƒenyigba TV ƒe wɔnawo nu axɔ gbe wo si. Mee wonye. Ale yi ke afawɔnawo kɔkɔ le, leke wòkɔkɔ ke tɔgbui gblamee, leke wòhiã be wokɔkɔ nɔƒea megbae. Ke nàge ɖe eme na mí. Fofonyo miawoe zɔ. Yo, ke eyi wònye ame tɔwo nye, ale be woge ɖe dzinya fiafia ta, mage ɖe ɖusi me, ale be ma axo gbe gbã. Tɔgbui, wò ŋutɔ ɖe me ke nye ŋkɔwò ɖe, dumeviwo di be yewoanya. Akpe, ŋkɔnye nye Agbotaɖua, Dzogbana, Atatsi, tso Keta. Yo, Gbotaɖua, Dzogbana, Atatsi tso Keta. Ke megage ɖe nye miame kpata. Awu ɣitɔ ɖe le gbɔnye hafi aɖo dro me, nye hã maɖe awu ya da ɖi ale wòdui ʋlia. Nye hã madui nenema. Gake ɖe mayi ɖoƒe yi le esia mele asinye o ta, nyemate ŋu age ɖe afi ma o. Tɔgbuiwoe zɔe. Yoo, mezɔ ɖe mia ŋu. Akpe, tɔgbui ŋkɔwo ɖe, meke nènye le agblea me? Akpe, ŋkɔe nye Kɔku Amevɔ. Enye nye eŋu ya ɖiɖim fia ne sesema, enye nye woƒe zagunɔgã tso Aŋlɔ fia ɖe anyigba. Yo, zagunɔgã ŋutɔŋutɔtɔ le míaƒe yi mi kpata ko nye ame tɔtɔ ge ɖe edzi le abe ʋugbewo fifia ŋu nye. Eʋugbewo fia ge nye kpakple míeƒo ge. Mege ɖe fofonye ɖeka dzi, ye tɔdze ɖeka le gbegbe. Tɔgbui ye zɔ. Meɖe ku yoo. Ke le ke dumeviwo dzi be yewoanya. Meɖe ku nukɔ nye nye tɔbokɔ kɔku anagli tso aŋlɔ afia ɖe nyigba. Yɔ tɔbokɔ kɔku anagli tso aŋlɔ afia ɖe nyigba. Woame tɔ katã wole gbɔnye. Míedze ɖo ge. Ke leke wòkɔkɔ nye me megaŋlɔ be o. Míele eƒe nyigba TV le Germany kɔkɔ va kɔ ɖe Afrika katã nogo heva blu ɖe Ghana katã me. Eƒe yaʋalawo dzie míele. Gbagba ɖe sia ɖe dzem be mía tɔgbui Tenge dzokoto gligui adelia ƒe ku alo eƒe kɔƒe yiyi kple ekɔnuwɔnawoɔ, alo be míehe ge akɔkɔ evenoyi dzi koe nyia míele. Megage gege ɖe nye ɖusi me míakpɔ be wɔna kawoe li. Ɛɛ, tso etsɔ dziŋ atɔ̃lia ya, yovugbe be May ƒe ŋkeke blaeve vɔ adrea gbe míexɔ mía tɔgbui Tenge dzokoto gligui yɔm mele no. Ale be míekɔ tso kpefafa dzi kɔkɔ va ɖiɖi ɖe míaƒe ame hafi. Míele kuɔ ŋu ƒe wɔnawo me, amlimatsitsi ƒe wɔnawo me. Ezã ƒe titina mebɔbɔ le afia le afa to me kura o. Tɔgbuinyewo kple wo tɔwo nɔ mía gbɔ fia, woli ʋu ale be nu vovovowo dzɔ. Eyi ŋkegba le fiɖagbe yi ke nye dziŋɔ tɔ ma ƒe ŋkeke blaeve-vɔ nyia gbe kea, ee, woawo kee magali ʋu ʋugbeɖiɖi ma ƒe ame. Afa Afa, afa li eʋe li. Woli fũu gake egbea ya la mí nu ƒom tso afa ŋu. Nu ke nye afa? Leke míate ŋu ase hafi ne dze bubu le lia míaɖui? Ne wobe afa ɖe, sɔhɛviwo ƒe tsi eto me atsi hoo. Womese egɔme o. Yi ta mí sisi megbɔ ɖo. Tɔgbui mege ɖe edzi o. Akpe. Nyateƒe nu ye nye afa ye nye be subɔsubɔ wònye. Subɔsubɔ hea etso keke Ile Ife. Etso Mediterranean hafi eva do ɖe Ile Ife. Ile Ife wòva ɖoa, womeyɔnɛ be afã le afi ma o. Ifa ye nye yiƒe ŋkɔ. Gake ezu nagogbe, míete ŋu yɔ ge ɖe eme nenema o eye mía tɔgbuiwo nɔ yɔm be afã. Afã ye wòli va se ɖe egbea. Gake afã enye gbɔgbɔ ɖe yi ke kplɔ ame, eʋlia ame ta. Eɖea nu gbegblẽwo, nu manyomanyo ɖa le ame dzi. Ne ame aɖe dɔ lémea, wowɔna afã nɛ wòtsina agbe. Ne ame aɖe vi dzim, wowɔna afã nɛ wòkpɔ vie dzina. Ne ame aɖe srɔ̃ dzim ne wòaɖe ye mekpɔm oa, wowɔnɛ, wobiana nu ta. Ne ehiã be woawɔ fã na amea, wowɔnɛ le mɔ mawo katã dzi ale be nu nanyo. Ne asi dem ne le asi me nyonyom o, ne nanee fu ɖemea, Wowɔna fã na ame ale be nuwo, fuɖeɖe mawo katã natɔ ale be nàkpɔ ta na ɖokuiwò le xexe me. Míegblɔna be afã ne wokplɔ wò yie nèva ya te wò kpɔlia, efia be wò se yi neɖo wò ɖa ye ma. Ekɔdodo aɖewo alo kɔnyinyi aɖewo le ese aɖewo me. Eɖewo lia, nanewo lia meɖu go o. Eɖewo lia nanewo lia mewɔ ge o. Eɖewo lia wò se ate ŋu agblɔ be megaɖu ɣe o. Efia be enye fiame hafi eva dzɔ ɖe kozogbe afii. Ta ele be nànyi kɔ mawo. Ame aɖewo lia ese he dzi wolea, mehiã be woaɖe nyɔnu yi ke enye agbalẽ keklitɔ o alo agbalẽzetɔ o. Ne ɖe nyɔnu ma, ame vovo kpɔ ge le asuƒe o. Wò nuwo mesɔsɔ ge o. Ta woli. Akpe, akpe, akpe. Tɔgbuinye le ɖusi me afia gbagba ɖe sia ɖe dze bena nutsianu yi ke nye afa ale be e, dekɔnuwo koe va bubu me mía ɖeviwo si mele abe nye nua gɔme sem o. Wobe yeʋe míaƒe tsi me etome tsi ho. Wobe breketi alo tsingeli míaƒe tome tsi ho. Wobe afa míaƒe tome tsi ho. Ne wogblɔe míaƒe tome tsi ho ta mía ŋutɔwo míʋuʋu ta be ke míamlɔ anyi ɖe afi ɖe míega dekɔnu naneke wɔ ge o. Vɔ eyi míegbe dekɔnua wɔwɔ ahɔ hele eme míate ye nye fua míawɔ. Gake yi wome ɖe na mí fifia sia kɔ, ɖe ma míekpɔ be dekɔnua etrɔ gbɔna aƒe. Gake mege ɖe akpa yi ke wòkɔkɔ dze egɔme be enye gbɔgbɔ ale be nenye be nanewo tɔgbi efu ɖem no Woate ŋu age ɖe egbɔ awɔe no ya be wòaɖo babɛ no. Enya be sɔhɛvi ene yi ke menya egbe me le eƒe TV be yaʋalawo dzia, e, e, Mawu yi ke le dziƒo eŋli asi ŋli afɔ ye nye nye menya be ne nane wɔ wò ma ɖomahi nàdo gbe ɖa nɛ ale be wòxɔ nu atɔ no eye wòaɖe wò tso eme. Eyo ke afa be nya gblɔm fifi le fifi le fia ɖe ɖo fia be made gɔme se ge be afa Mawue alo ne meganye Mawue o ɖe, gbɔgbɔ ya wònyea? Ɖo tse ka kple Mawuɔ? Elabe Mawu sie ŋusẽ le. Tɔgbui mege ɖe edzi o. Mawue nye afa. Akpe. Enye nyateƒenya be afa gbɔgbɔ wònye. Eye magblɔ be Mawu me wòdo go tso. Ko la, ye hã Mawu wònye le eɖokui si. Egɔme be nu ye Mawu gblɔ kɔ yi dzi efa wɔna le míaƒe subɔsubɔ me. Eye be mía le fiawo dzia, Biblia ya ko Mawu ŋlɔ da ɖia, yiƒe me nyawo le mía si míesubɔna le faa me, le nyateƒenya me. Ee, ta. Yo. Ee, efa Ne yeagblɔea, Mawu wònye. Ati ma eyi koe trɔ tome na ŋɖe ɖe, elabe menyae hã be e, Biblia ma ke be nyaŋlɔɖiɔ, wogblɔe be ne be yeage ɖe Mawu gbɔ ke Yesu Kristo dzie nàto. Evɔ míele afa ƒe nya gblɔm wòhe wɔ ewɔwɔ ma abe alo eƒe nuwɔna wɔwɔ ma abe Mawue ene ɖe. Nyemese egɔme o. Meʋuʋu ta. Ke mage ɖe tɔgbuinye dzi. Ɖomahi nane be ɖe afi ma wòle be wòaɖe eme na. Ɖo sɔ kple Yesu Kristoa? Nàto edzi age ɖe Mawua dzia? Alo yi ŋutɔe nye Mawua? Ŋusẽ kae le esi hafi wòate ŋu axo nya ɖe akɔ amea ƒe dzi nadze eme? Tɔgbui mege ɖe edzi o, tɔ bokɔ. Akpe, wòe zɔ. E, magblɔ dadatɔe be e, faa enye dɔla ne Mawu. Mawu ƒe dɔla wònye. Eye Mawu ƒona nu tona dzi ne mí amegbetɔwo eye míezɔna ɖe edzi hekpɔ ŋudzedze. Eye etɔ dzi edɔ lémee nèle o, kuxi ɖe sia ɖe yi ke ku ɖe ŋuwò o, eto edzi to ge nàkpɔ gbe mavɔ, akpɔ gbetsitsi. Mawu ƒona nu tona afɔ dzi. Akpe, akpe gake amegagbugbɔ ge ɖe fofonye dzi hafi. Elabe ee, tɔgbuinye na menya afii be Biblia me nyawo ele egbɔ yewo xlẽna, ezɔna ɖe edzi. Le leke wòkɔkɔ le hafi ate ŋu ade dzesi be egbea na me afa le yi yi ke menye Yesu Kristo hã wònye o. Mawue nye ya ŋu ƒom. Akpa ma eflu tome na sɔhɛvi aɖe, eflu tome na ame ɖe le keke Germany ke. Yi ta wɔ afa vɔm ɖo. Yi to be yi ma ƒe va go ava ge ɖe afa mo ɖo. Evɔ fu ewɔm. Tɔgbi kɔ fuma me na mi. Yo, akpe. Enua koe nye be afã li hafi Kristo be subɔsubɔ ava. Meda akpe. Afã li xoxoxo. Etsã e, mía tɔgbuiwo ze sie Mawu to efã, yeʋe kple vodu mamlɛawo dzi hafi Kristo be subɔsubɔ ava. Le akpa ma gomea, ye va wɔe be ye Kristo subɔsubɔ va kɔ, ame aɖewo va kplɔ Kristo ɖo. Gake Ame tsitsiwo dɔ lo be nu yi ke fi yi ke nyo ne gbɔ̃ ye wòɖoa ɣi ɖo. Ta mía ame aɖewo míeli hã egbegbegbea míekplɔ fa ɖo. Nu ma tae míedzia viwo sɔ ŋkɔ nɛ be kplɔ fa ɖo. Ŋkɔ wònye míesɔna. Ta efã ya la gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔ wònye. Yi ta ne ekpɔ míaƒe ŋudodo yiwo ke míezãna yina ɖe fã gbɔea, eɖi mele eme o. Eɖi mele eme o ye wònye nu ɣi ye míezãna na fa. Ne afa nye nu gbegblẽ, enye nu manyomanyoa, míete ŋu enu ɣi zã ge o. Ta efa ya gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔŋutɔ ye wònye. Gake ne mele gbɔ menyanya ge o. Ne le gbɔ anya. Ye mía tɔgbuiwo to dzi ewɔ nu dzɔtsuwo, ewɔ nu geɖewo le míaƒe xexe me. Ale be fifi le fifi le hã egazɔzɔm. Ame aɖewo trɔna. Xexea me míeva ame sia ame kple eƒe atsi yi dzi wòzɔ ɖo va ye. Ame aɖe ate ŋu axo fa akɔe aƒu gbe, eta hã meɖu go. Ame aɖe ate ŋu axo fa abe yeava yi akɔe aƒu gbe, wònɔ susum abu ŋkɔ edome gbegblẽ ge. Elabe mɔ ma dzi wòto heva ame sia ame kple eƒe atsi dzie. Ye wɔe be Ese, míegblɔna be se mesiame kple yiƒe se. Afi ke tɔwɔ ɖo na wòa, ye wòle be nàwɔ. Míeda. Afi ke tɔwɔ ɖo nu wɔ, ye wòle be nàwɔ. Eye míesi hã be Biblia ƒe nyawo alo Biblia me nyawoa, wole edzi. Yi ke fia me nya be Biblia me ƒe nyawoa, ese kple ɖoɖoe kui. Ese kple ɖoɖo mawoa, woawoe kplɔ fa nenema. Le kpɔɖeŋu me, mègawɔ ame o. Mègade hawòvi srɔ̃ gbɔ o. Mègawɔ ale o, mègawɔ ale o, mègawɔ ale o. Enu mexlẽ afia o. Menye nye kɔ miagbã nyuie yina yi katã gblɔ ge sia wònye be nyee gblɔe o. Mègagbugbɔ gagage ɖe dzi o. Ese kple ɖoɖo kawoe kplɔna efa Biblia me ƒe nyawoe alo efa ŋutɔ dzɔ kple yiƒe ɖoɖowo yi ke kplɔna efa yometsilawo ye wòheɖona babɛ na wo. Tɔgbi ɖe eme na mí. Akpe. Nyateƒee megblɔe do ŋgɔe be efã li hafi Kristo subɔsubɔ va. Ese kple ɖoɖowo le fã si. Ye ese woame ewo yi ke ne le Biblia mea, menye se woame ewoe o. Ese woame wuiade ye wònye le Biblia me. Gake le nu yi wɔwɔ mea, ye wɔe be yahi ne Mawu natso sea ne Mosea, esea ge. Ye wògbã woame ade do go ɖa le eŋu, ye wòtsi woame ewo. Ta le míɔ míaƒe subɔsubɔ me, se woame wuiade ye le mía si kple nui ekɔ woame blave. Le afã ɖeɖe me ko. Le afã ɖeɖe me. Ta me egbãtɔ wobe nàbu tɔwo kple nɔ abe ale wòle Biblia me ene. Mègafi fi o, mègawu ame o, mègaɖi aʋatso ɖe asi o. Nu mawo katã woli. Efuɖeɖe, mègaɖe fu o. Efuɖeɖe asɔ kple amewuwu. Mègabia ŋu ɖe nɔviwò ƒe nu ŋuti o. Nu mawo katã wole fã si. Ta míaƒe segbalẽ le mía si kple kɔwo le mía si. Yiƒe agbalẽ li. Nyemable wò o, tɔgbui yi ke ne mlɔ anyi ɖe xɔ megbea, Efɔ ɖeka le yevuwo de. Ale be míaƒe segbalẽ ma yewo tea, eko ɖeka ɖe asi tsɔ yi ɖe yevuwo de. Ye wòyia, woyɔna aƒetɔ be Zige Dzakpasu. Ale be ye wòkɔe yia, ekɔe yi ne woƒe fada. Ye fada kpɔe wòbe ame yibɔwo, nenye se hã elabe woŋlɔe ɖe ʋegbe me, woŋlɔe ɖe yevugbe me, woŋlɔe ɖe Fransegbe me. Elabe míaƒe fa etso Ledikɔƒe le Togo me Darave. Ale be ye wòkɔe yia, ye e, woƒe fada bia be, O, nenye sea le wo ameyibɔwo si wowɔwɔ mea, ke wode Mawu gbɔ wu yaya yewo. Wode Mawu gbɔ elabe sea kple ɖoɖo hea le alo kɔ hea le mía sia, ye yevua kpɔe ʋuʋu ta. Nyemeno teƒe o, gake ɖaseɖiɖi wònye va. Nu ma ta wòle be mana mianya be faa menye nu vɔ̃ o, ekɔ kple sewo le eŋu. Ye efã du alɔfa eve blaatɔ̃ vɔ ade ye li. Nenemae Biblia ƒe ŋɔŋlɔ hã li ma, alɔfa eve blaatɔ̃ vɔ ade ye li. Ta efã kple Biblia enu ɖeka wonye. Gake efã do ŋgɔ ne Biblia loo. Egbegbegbe kpɔli, ne wobe kpɔli dzoŋgbea, Megatɔtrɔ ge le xexea me gbe aɖeke gbe o. Gake egbegbegbea Biblia ya wotrɔm, wogbugbɔ me ŋlɔm, wobe ŋɔŋlɔ yeyea, ŋɔŋlɔ xoxoa. Nu ka ta wotrɔm ɖo? Nu ka tae wò Biblia trɔm? Megale abe ale wòle tso gɔmedzedzea o. Mose ƒe agbalẽa eli ʋu va se ɖe woame adre xoxo. Woɖe ɖewo le eme. Nu ka ta woɖi le eme? Le nuwuwua, wobe Biblia eme ame aɖeke megaɖe naneke ɖe eme o. Ame aɖeke megatso naneke kpli o. Ne ètso eɖeɖe mea, woaɖe wò nunya na amewo kple gbenɔƒewo dzi. Ne ètso ɖe kpuia, hiãkame kple nuwo akpe ɖe eŋuti na wò. Efa ya le wòli tso gɔmedzedzea va wu nua, nenema ke wòle. Tɔtrɔ ɖeke mele enu o. Akpe. Afa lia wòle tso gɔmedzedzea, nenema ko wòle. Ale be womenɔna ɖeke le eme o. Woŋlɔ ɖi be Biblia yi ke subɔna yi ke nye Yehowa subɔsubɔ eyi ke nàto Yesu Kristo ƒe mɔwo dzia, womeɖe naneke le eme o. Gake míesi hã bena Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ, evelia, etɔ̃lia, enelia, atɔ̃lia, adelia kple adrelia kɔkɔ yina. Wova ɖe ɖe le eme wòva tsi atɔ̃lia. Nu ka ta hafi Yehowa be megaɖe ɖeke le eme o yi ke neva ɖe ɖe le eme? Yehowa ƒe dziku dzi va ge. Gake afa ya la, womeɖe ɖeke le eŋu o. Yoo, afadzu wɔme neni? Blavɔvɔ. Alɔfa eve blaatɔ̃ vɔ. Eke mia sɔ xexea mi nya ɖo ekawoe nèkpɔ be miate yɔ ame tɔ ɖe teti mianya? Kpɔli dzongbe, yekumedzi, wolimedzi, edimedzi. Wɔwoe mo eyo ɖewo na ɖe eɖewo ɖewo galia eɖewo ɖewo gali miagase ke woli tatatata gake kpɔli dzongbea ɔbɔ ke dzinye dzi. Míete gbe ɖe edzi ŋutɔ. Ŋkee nye kpɔli dzongbe. Nenye be mehiã o, mehiã nɔ sɔhɛvi o. Gake sɔhɛviwo dzi be yewoase nane gɔme. Ŋkee nye kpɔli dzongbea. Kpɔli dzongbea, ee, nu yi wònye ye nye edunɔ ƒe ame tsitsia. Ŋutsue nye kpɔli dzongbe. Ale be eɖe srɔ̃. Esrɔ̃e nye Yekumedzi kple Wolimedzi. Kpɔli dzongbea, ebe tsi gege, etsi gege toŋutoŋua ye wɔ tsiaƒu. Le gɔmedzedzea me kɔ, kpɔli dzongbe dzie Mawu ɖo xexea ɖo. Nu ma ta tsiaƒu kpɔli dzongbe dzi wòle nenema. Mese afadzɔ ɖe ŋkɔ eke kpɔli dzogbe gblɔ be tsi gege toŋtoŋtoŋ ye wɔ tsiaƒuɔ. Mefa, mese afadzɔ ɖe ŋkɔ ale be e, ebe ye nye tsietsu la. Nyanya ɖo ko mesi le tɔgbuinye gbɔ. Nyemenya ŋka wònye o, ŋka nye tsietsu la. Klevɔvi meƒona tɔƒe aɖe o gblana o. Ame tɔƒe aɖe ye nye aɖea. Mawu ne yra wò. Yayi ne Mawu wò xexea me abe wòava mamlɛtɔ yi wobe klevɔvia meƒoa tɔbe aɖe o dana o. Ne nu sia nu yi ke ame aɖe bia ye to fã dzi, to gbedodoɖa mea, ele be wòave eme nɛ. Afadzɔ aɖe gblɔ be, Edumevi alo amedzrovi mekɔ ame kuku ƒe tagbɔ o. Afadzu kae gblɔ nya ma? Menye dodokpɔ ŋlɔm mí le o, gake tɔgbui ɖe eme ne. Afadzu aɖe gblɔ nya ma mede se ge ɖe. Leke wòle be míage ɖe eme? Afadzu aɖe de nya ma gblɔ ge gake le ɣeyiɣi nyuitɔ le Ʋenyigba TV ƒe wɔnawo dzia, afa gblẽ me míle. Mègaŋlɔ be o be míele tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia ƒe kuɖiɖi kple wɔnawo ŋu ale be ne menya o, nye tɔgbokɔwo le gbɔnye afia. Enu ya nye vivim ale gbegbe. Nyemedi be magaxɔ ame bubu ɖeke aɖe eka ya dzi hafi o, elabe afanyawo la, wo ŋu nye vivi. Nye ŋutɔ megege ge ɖe afa me. Ne metsɔ fiasã ko meyina gege ge ɖe afa me. Mewo kplɔ ge ɖo. Enya gobi kae li ye nèbe yeaɖe eme nam? Gake hafi nàge ɖe afi ma ɖe, leke afa kɔkɔ ke efia gblẽ mee ye wònye be tso tsɔ katakata tso nyitsɔ ke mi le mía gbɔ, mi wɔna wowɔ na mi. Leke wòkɔkɔ ka mi tɔgbui? Ɖe nya ɖe gɔme na mi. Akpe. Nu yi tae afã le fia gblẽ mee nye be le mía tɔgbuiwo ŋɔli woatso hogbe azɔ ʋu ava do ɖe ŋɔtsi ava do ɖe afia. Ye nye yi be naneke meli yi ke wote ŋu biana gbee o. Tsɔ wu be afãwo biana gbee le tɔgbuiwo ƒe nuwɔna ŋuti. Hafi afia gblẽ me ƒe nya ma. Elabe edu ɖe sia ɖe mea, yaɖewo nɔ anyia, dzɔgbevɔ̃ewo vana, edɔleamewo vana, etsi mazamaza vana. Nu ka wɔ ge la, anye nu ye dzɔdzɔm. Ele be woate ɖe fã nu, abie gbe fã. Nu ma tae le fia gblẽ me, elabe efiawoe ɖu anyigbawo dzi geɖe. Edu fiawo, woawoe le anyigbawo hafi amewo le wo gbɔ. Ta wò du me gbegblẽm ɖe, leke wɔ ge nàlea? Ele be nàbia gbe aɖe, ase nane, nu ye hiã be nàwɔ, nàwɔe, ale be emɔ naʋu ɖe dua me, ɖagbe nave dua me. Ee. Ale be mɔ naʋu ɖe dua me, ɖagbe nadze dua me. Gake hafi maɖe asi tɔgbuinye alo tɔgbokɔ ŋu woadzo gbɔnye ɖe, Zagunɔ, ewòe gate ɖe ŋunye koŋ. Ta eʋugbe aɖe ƒo ge ɖa. Hafi nàƒo ʋugbe ma nam, ɖo fia be Afa menye nu ko nye ame sia ame gena ɖe eme o. Gake hafi nàɖu fia abe aleke tɔgbui alo tɔgbokɔ ɖe eme na ame ene ɖe, hafi nàaɖu fia afa la, tsitsi na wònye ele be nàxɔe kokokoa? Nenema wòle ma? Ao, akpe. Efa taflatse. E, menye nu ko nye nàtso kɔvia ge ɖe eme o, ke boŋ enue hiã wò ge. Ɖe gbe bia ge yeate ɖe ŋua? Ɔbe ee. Ao, mègagogo yi o. Ee, menye ŋu nye alo mahiã ʋui o, nye ko nàtrɔ via ge ɖe eme o. Meda akpe. Ke ɖo fia bena efia aɖewo hã wolia, womexɔ fa hã kura o. Tɔgbui ɖe eme ne. Meɖe kue edzɔna be fia ɖewo lia, womexɔ fa o, gake zi geɖea fia geɖe la xɔna fa. Akpe. Akpe, akpe, yoo, zi geɖea, efia geɖe xɔna afa. Mega eflu o be nu ka ta fi míegbe tem ɖe efia kple afa ƒe enya dzi nenema o. Tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia ƒe kɔƒeyiyi kple ɖiɖi ƒe wɔnawo dzi míele. Ale be tso nyitsɔ kea, míaƒe tɔgbokɔwo kple afatɔwo le aƒea me wɔnawo wɔm le amlima ƒe wɔnawo ŋu le tɔgbuiawo ŋu tititi tso blema heva de asi negba. Nye kpakple sɔhɛviwo míesisi me wɔna yawo ŋu elabe míenye nu tso eŋuti o. Gake meda akpe be eƒe anyigba TV gbagba ɖe sia ɖe dze eme na míaƒe tɔgbokɔwo woɖe nane me na mí. Meda akpe masi ɖe ge wo ŋuti gake ye wònye azagunɔ le gbɔnye hafi nyemedze maɖe asi ŋuti nenema koa. Tɔgbui ɖe nèkpɔe be Eyi ke míeɖo nyawo ɖo, vevitɔ afaduawo ŋua, ɖewomahi eha vevi aɖe li yi ke nàdo ɖa fia nye hã masi kple to mía tɔwo naxɔe nam koa? Eha vevi aɖe li nenema míate ŋu age ɖe eme. Eha li. Gbe ya klã nɔ ɖe manye lo e tɔ meli tso mɔ ya. Kpɔlia ke gbea klã ɖe anyi tɔmele sumɔ ya. Gbea klã nɔ ɖe manye lo e tɔme la si nyo mɔ ya. Kpɔlia ke gbea klã ɖe anyi tɔmele sumɔ ya. Nue zɔ hɔnue nɔ nɔƒe dzim ame nɔ me sie nye dɔ lo. Nu ke zɔ hɔnue nɔ nɔƒe dzim Ame nɔ me sie nye dɔ lo Gbea klã ɖe anye lo Tɔ me le so me ya Kpɔlia ke gbea klã ɖe anye Tɔ me le so me ya o Hafi efiawo na yi ɖe aʋa Ele be woake fa ase vɔsa hafi ayi aʋa hafi ate ŋu aɖu aʋa dzi. Nenema wòle ma. Agbe hafi fa Esiawo na yi ɖe aʋa ɖe ɖɔ fa kage akpo ta no ɖokuiwo hafi azɔ yɔ nyinɔ galo yɔ ne yi ko. Nenema gblɔ me tɔbokɔwo le masi ɖe ge wo ŋuti, meɖe asi wo ŋuti hã vɔ enyia. Gake anyi ya dzɔ fia xɔ nea nɔƒe dzi ma, ame mele esi o. Ye wòwɔ ya, nye toe si ye mesi, mesi. Gake ɖe eʋu gbe yiwo ke nɔ no ƒoƒo le wò ʋuawo me ɖe, enya gbe gblɔm wolea alo Ya le ke ne gbenya ƒui, o gbenya sɔ ɖe dzi kɔ. Ne nye hã matso fifi la, mave xo ʋua siwo maƒui. Ɖe eme ne. Meɖe ku enya gbewoe. Mede agbe. Ee, menye natso ko akpe ʋu gbe aƒo nyagbe. Ke yi wònye nyagbe ɖe, nyi adzɔ fia xɔ ne ale ale ɖe. Enyagbe ɖe li ke le dzi be yeaƒui ɖe dzi na le ŋme, ake ƒui ɖe dzi na ma gbɔ. Numeʋu medɔ gblɔ magaŋlɔ be le eƒe nyigba TV ƒe wɔnawo dzi. Tɔbokɔwo le gbɔnya fia ye woɖe nu sia nu me na kɔkɔ ku ɖe afa vevitɔ efiagble me. Meɖe asi wo ŋuti ma. Nu ka ta viwo ge ɖe fiagble me le afa wɔnawo me? Tɔgbi Tenge Dzokoto Gligui adelia le enya ku afi eƒe kɔƒe yiyi kple ɖiɖi ƒe wɔnawo ŋu ye míele. Fofonyewo Tɔgbuinyewo, sukuvi se nu le ɣeyiɣi nyuitɔ eƒe nyigba TV agagege ɖe dzinye o. Tɔgbuiwo, meda akpe na mi. Nye ŋutɔ ŋkɔ nye Richard Clerk Agbanyo. Ate ŋu ayɔm faa Sinclair One. Ago! Míedɔ go ye míegaɖe agoa ke. Míawo gododoɔ, Míeɖi ɖe amuŋutoa me dzi godoo. Míeɖi ɖe aŋlɔdukɔ dzi. Gakea, ɖɔ nye be dzudzɔ ƒe ago wònye be míado. Gake yi wònye vevesese, aɖukliɖuɖu kple avifafa ƒe ago dom mí le tea, ʋegbee gblɔe be ewɔ mí gake gawɔ ame ɖewo wu. Eye anyakuawo dzie meɖe ago ɖo. Eye meɖe ago ya elabe Mía tɔgbui Tenge dzokoto gligui adelia eyi kɔƒe. Tsitsiawo gblɔe be emu zi alo megava li o. Ale be tso ɣeyiɣi aɖewo meva li la, yiƒe edadra ɖo kple wɔnawo le tɔgbuiawo ƒe wɔnawo ŋu le titititi kple amlimatsitsi ƒe kɔnuwo dzi yim heva de asi na Etsɔ yi ke va yi ke nye dziŋ atɔ ƒe ŋkeke bla eve kple adrea gbe ko ƒometatɔwo etɔ enɔwo lɔ ɖe edzi be yewoaxɔe tso ekpefafa dzi. Eva eme nenema, womia asi dumeviwo, sɔhɛviwo, tsitsiwo kple funodɔmewo le vevesese me ko wɔna ma eyi dzi le mía gbɔ nya ko gologoe afii ko. Eye wònye fia wònye ta yeƒe dradraɖo kple wɔnawo manɔ ko abe ale yi ke ko edumevi alo amedzro ko edze anyi wodzra nɛ ene o. Wɔnawo dzi yi fũ. Ke fi míeɖo fifi le afia, mate ŋu aka ɖe edzi na wò be ekua, ne ekua gbagbawoe ɖi nɛ vɔ ame aɖewo ƒe atata dzi wònɔna. Wole gbɔnye le. Eƒenyigba TV le Germany hege ɖe Afrika katã nogo kple Ghana katã nogo ƒe yaʋalawo dzi ale be mage ɖe fofonyewo dzi, mage ɖe tɔgbuinyewo dzi. Woalu tome na mí ne nu yi ke hiã be míanya akɔkɔ ku ɖe mía tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui Adelia ƒe kɔƒeyiyi kple edadraɖo ƒe wɔnawo ŋu. Ke mege ɖe wo dzi kpata ne woanya nɛ nane megaŋlɔ be be yi le Ʋenyigba TV Germany ƒe yaʋalawo dzi. Tɔgbui nyo miawoe zɔ. Yo, akpe lo, akpe, akpe, akpe. Tɔgbui ye zɔ kaka. Yo, akpe. Yo, tɔgbui, ke wò ŋutɔ yi ke ge ɖe mía gbɔ ɖe, leke míate ŋu anya wò ŋkɔwo ɖe, kple leke nèkɔkɔ le mía gbɔe? Yo, enye, ŋkɔnye nye Edward Kojo Zakpasu. Wohenɔ yɔm be Uncle Eddie, Uncle Eddie. Eh, ye nye ŋkɔnye. Yo, Uncle Eddie alo Edward Kojo Zakpasu, ele aƒea me kpakplim. Yo, ke hafi mage ɖe eh, tɔgbuinye velia dzi ɖe, mekae Tɔgbi, Ɛɛ, alo míaƒe ŋke enye ne ƒome ya fifi le fia míanya hafi age ɖe nyawo gbɔ. Ɛɛ, gbogbo nya bia. Ame kae míaƒe tɔgbuia alo tɔgbui Edward ele fi ke wòle ne ƒome ya ne afi yi ke míle fifi le fia? Maybe ƒomea akpa ye yi le ni meka wònye? Oh, okay, enye gome ŋutɔ Ewo ma ŋutɔ gblɔ gome me ma. le. I am a member of the Council of El sorry, Council of Elder ƒe member menye loo. Akpe. Ƒomea ƒe Council of Elder, which is the highest administrative body of the family. I am part and parcel of it loo. I'm a member. Akpe, akpe, tɔgbi edo yovugbe lotoloto aɖewo na mi. Edzo dzi na. Eye wònya be Germany to mía ŋkɔ sem direct ta. Germany tɔwo megahiã be woaɖe eyawo me hafi woayi ɖe interpret ge ɖe yovugbea me o. Tɔgbui ŋutɔ do yovugbea kɔkɔ do ŋgɔ be ele ɖeke eye wònye head of department ya yɔ le ɖe. Ne maɖe fu na mía leke míate ŋu ase gɔme le ʋegbea mee eye wònye nyakowo míenyea. Leke míate ŋu agblɔe le ʋegbea mee. Ok, nye mebe head of family o. Ao, ale yi nègblɔe kɔ ke ɖe eme na mí tɔgbui. Council member, councilor ɖe, ame tsitsiwo le ƒomea me ɖe. Yi ke ƒomea run nye body ye ƒomea ra, nye hã mele wo dome. Ese gɔme ɖa? Aha. Gate wɔme 21, 20 le mía si. Gate mawo katã woe form a council of elders si ke nana aɖaŋu efia hafi wòwɔ dɔ le edzi. So menye member of council ma. Okay. That's the highest administrative body of the family. Of the family. Yo, enenye be mie family ya yi ke me mía tɔgbui tenge dzokoto gligui adeglia etsua ne ma ɖe eme noa ale be maflu abe aleke ɖomahi eke tɔgbui do yevugbe dra anyi ma wòflue noa agbo ŋu ɖo be gate akɔ agboe ebe blave alo blave vɔ ɖekɛ alo blave ye li yi ke agboeawoɔ Woawoe represent alo woawoe le eta de hene decision making alo nenye be enya ɖe va efiawo ʋɔnu, enye nya nyui o, ele nye nya vɔ o, woawoe nye ame yiwo ke enya ya xɔ ge ɖe akɔ anɔ anyi ɖe ta ŋdi ŋdɔ efie ako aɖaŋu ade hafi anya be yewoda ge ɖe mia dzi ade ɖe ɖusi dzi hafi wòanye be nya ya efia to dze ge adze ega to. Nenema gblɔm wòle. Ke abe agbogla wɔme blave alo blave vɔ ɖekɛa, yi ŋutɔ ame yi ke le mía gbɔ fia, yi hã yi nye ame tsitsimewo alo ame dranyimamɔgoba mawo wo dometɔ ɖeka alo Council of State mawo dometɔ ɖeka ye ya yi nye traditionally. Akpe edzo dzi na mi mege ɖe nye mia me. Tɔ Hafi nàge ɖe mia me ɖe, mawɔ correction ɖeka. Akpe. Etɔgbuia ɖe, Emu zi, ɖeko mu zi, meyi kɔƒe haɖeke o. Traditionally, customarily ya, tɔgbui meyi kɔƒe o. Va se ɖe me míeɖi. Fifia ɖeko ɖeko mu zi. Kpɔ vovototoa le ma. Emu zi, míeɖi haɖe o. Míe etsɔ hafi míeɖi ge. Ne míeɖi etsɔ va ɖe, ke ne egblɔ be eyi kɔƒea, ele correct loo. Esɔhɛvi si sukuvi si ɖo to ne nasi be míawo ya míawo mía tɔ koe nye be tsitsiawo gblɔe be ame tsitsi kɔmee wokɔ kpe le da xevie xevi kuna. Ta míawo míegakpɔtɔ ganu srɔ̃m le ame tsitsiawo ko ŋu ko. Ne nèse ŋu nye megblɔ nya aɖe be tɔgbui eyi kɔƒe. Ao, megagblɔ be yi ɖe kɔƒe o elabe ezi ko wòmu. Yewomekpɔ va yi dzrae ɖo haɖeke o. Ne wobe wodzrae ɖo mate woɖi. Womeɖi haɖeke o. Ɖomahĩa, yewogale kɔnuawo me tso tsɔmewo dzi kɔkɔ yia, yewoava yi dzrae ɖo. Nenye be yewodzrae ɖo vɔ, ke yiƒe kɔƒe yiyia la, nenemae wògbɔna edzedze gee ma. Tɔgbui akpe, eɖe nye ya me nam, megasrɔ̃ nu. Meka ɖe edzi be nɔvinye yi ke le afi yi hã, yi hã srɔ̃ nu. Ke mege ɖe nye mia me. Tɔgbui wòe zɔ. Yoo. Ayi ke nège ɖe mía dzi ɖe wò ŋutɔ ɖe mekae nènye, ŋkɔwò ɖe kple meka tɔgbie nènye? A Nye ŋutɔ nye ŋkɔe nye Ɖɔkta Victor Fialeseshi Dzokoto. E, menye geta, míaƒe e, family geta ɖeka ƒe head. Ega kpe ɖe ema ŋua, meganye ƒomea katã woƒe efiatɔ. Yoo, tɔgbuinye yi ke ƒo nu fia tso ŋkɔ yɔ na mía, enye agbo yewo ko nye ne blave mo katakata ɖeka ƒe etatɔ. Ale be, aha, ale be eya kee ganye efiatɔ le akpa ma ɖeka hã. Le familia katã gblɔm wole, vevitɔ tɔgbui ƒe familia wòdzɔ tso ye agbo blave alo blave vɔ ɖekɛ ya kɔ. Wo katã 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 woƒe fiatɔa ye nye ya le mía gbɔ. Tɔgbui e, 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 ɖo, ɖoƒe gã ɖe le asiwò. Ale be mega eto me lulu kɔm tso fofonye yi ke le afia be eyi wòle afi ma menye ame ko wònye o. Ya ye ganye nursing tɔgbui. Nenye sukuxɔ mee wònye megblɔ ge be clap for him alo sia akpe nɛ. Gake nyemenya gblɔ ge o elabe fiagble me míle. Míe nu kom haɖe ko avi le mo na mí elabe tɔgbui emu zi. Míekpɔ drɛ ɖo haɖe ko. Tɔgbui ɖoƒe gã ɖe le asiwò. Ɣeyiɣi nyuitɔ míegage ge ɖe edzi o. Mege ɖe fofonye dzi afi. Yoo. Akpe, akpe kakakaka. Ale be míesi wòlu tome na mí be mía tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia megava li o. Akpe, eyi wòmu zia, míedi be míasi bena ɖe, ɖoƒe kae le esi ne ege ɖe du ɖe me, wobe amea du fiae, wobe ame yi fiagãe, wobe ame ale wònye, me kae, ɖoƒe kae wònye? Tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia, ɖoƒe kae le esi? Efiagã ne Amugo, Ʋego, cover traditional towns of 36, 36, 37 ye le te abe fiagã ene. Amugo, Ʋego ƒe ni fiagã wònye. Eganye dufia na Nyakokonu ye nenema ke wòganye head of Bate clan. Bate hlɔ̃ katã godoo le Ghana. Yeƒe head eta tɔ ne ehlɔ̃ loo. Akpe ye ma ese me nèle. Ale be nyemedi be maga agblẽ ɣeyiɣi agayi ɖe eme ɖe ƒome gaŋlɔ be ne le ƒenyigba TV Germany ƒe yaʋala dzi ye ekpɔ ame yi ke woƒe tata dzi o la, woawoe le gbɔnya fiafia ale be wo me drom na mí ame yi ke tɔgbui nye hafi he ezi mum fifi le fifi le fia yi ke mekpɔ yi ɖe ekɔƒe haɖe ko. Wɔnawo kple amlimatsitsi ƒe kɔnuwo ŋu le tɔgbuiwo ƒe ɖiɖi ŋua, wɔna mawo katã dzi yim le keke titititi. Megagbugbɔ ge ɖe tɔgbuinye dzi e le yiƒe agbenɔɣi ɖe. Tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui Adelia ƒe agbenɔɣi ɖe. Leke eƒe wɔnawo kɔkɔ le kple amegbetɔwo Leke wòkɔkɔ de asi asi me kple amegbetɔ le nyui kple evoe gome ɖe, ekae hiã na mí? Mídze be míanye nu tso eŋuti, elabe sɔhɛvi geɖe ame ɖe míenye ale o. Tɔgbui geɖe me na mí. Eyo, ema hã, ne be míagblɔ nya ma fia ɖe, ŋue ke ge zã dodo ge ŋue ke Ke si na ge, míkpo ɖe, tɔgbui. ɛhɛ, menye nya vi wònye o. Ke wòe na míkpo Wò kpli ŋutɔ be. ne èkpo ame yi eɖi anyi ɖe afia sɔ kple gba katã kɔa, ema ɖeɖe zã eɖo nya ya ŋu be ame yi wònye hafi eva yi. Èkpɔe ɖa? Ee, edu, du me, ele dua katã, ƒomea katã, e, traditional council katã, efia wowɔna kɔ ge ɖi etsɔ, menya vi o. Ee, so ehame wònye, ee, ame, amehela wònye, menye amevi kura o. Ee, meɖa ni aɖeke me o. Ee, so ye wònye. Ee. Yo, nenye be míanya ge ɖe eme fifi le fia yi ɖe gbɔgblɔ ƒe bena yeye ƒona koko na ame yi, Ye ƒle ʋu de asi na amee hafi amee nayi suku hã yea? Menye nya mae hiã fifi le fia o. Gake ne wò ŋutɔ nèkɔ ŋku kɔkɔ kpɔe, tsitsiawo gblɔe be ŋukpɔ kple ŋkɔ ame ɖeke mede ni dzɔgbe ŋu o. Eye womede ni dzɔgbe ŋu o ta ele be nànye zi ɖeka be atso keke nyitsɔ ke yi ke míedze kuya ɖiɖi kple wɔnawo me le tɔgbuiawo ƒe nuwɔnawo ŋu kɔ. Ame yiwo ke ɖiɖim tso mía gbɔ edutatɔwo kple dumeviwo, aƒe ɖe sia ɖe metsi na o. Elabe wofi ke wo tɔgbui ƒe nu ya wɔm le ame sia ame he gegem ɖi kɔ. Nànya zi ɖeka be Nenye be ame betsi ɖe ko wònye, yi ke menye ame gbagbe aɖeke oa, amewo mete ezi nya ge. Sukuwo naɖo woƒe amegãwo ɖa, sukutatɔ fiagãwo ɖiɖi. Ye míagasesem be tsɔ memli na yi ke gbɔna. Ee, efia, fia, fiawo, fiagãwo, fiadranyiwo gbɔna gegege ɖe aƒua me le Nyakodu me afi. President xoxo alo dukplɔlagãwo, xoxotɔ kple xoxoitɔwo wo gegege ɖe aƒea me. Ema ɖeɖe nena ne nànya be zi ɖeka be mía tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia Menye ame betse ko wònye o. Ɖomahi mía katã mee mínye o. Mínyee lo, nye hã mee menye o hã mee nènye. Gake yayea, ame gobae, ʋegbee gblɔe, menye nyee gblɔe o. Ame goba wònye. Ta míeyɔ ɖo ge anema gbegbe o. Akpe, akpe, gake megage ɖe tɔgbuinye dzi. Ee, nu yi ke mídzi be míagase gɔme ɖe, le kuawo ɖiɖi kple eƒe wɔnawo ŋu ɖe, eye wònye fiae wònye alo fiagãe wònye ɖe, leke akpa mawo kɔkɔ le kple leke wɔnawo kɔkɔ yiyimee? O, akpa ma gome hã ɖe, míawo abe ƒome enea, míeɖe lae ɖe anyakokonu chiefswo dzi. Mie nenema ke míewɔ takpekpe kple tɔgbui Awusi evelia aʋadada a couple of times ɖe ku ya ŋu hafi anyako fiawo wo hã mía guide m. Woawoe te mɔ na mí míehe follow he wo kplɔm ɖo fia va se ɖe fifia. Eye míetso mía ɖokui si ko abe ƒome ene koa be nu yi koko dzi míawo míele nye he o. Ao. Nu yi fiawo gblɔ na mía ya yome míele loo. Akpe. Enu yi ke fiawo gblɔ na mía, yi yome míele eme kpui ɖe koe ne na na nase egɔmea. Ee, ƒometatɔwo gbɔgblɔm fifi le sia bena ɖe, ao, e, e, tɔgbui ƒe ezimumue ya tɔgbui ya yewo yewo tɔe abe ƒome ene. Gake ɖe ame yi ke wònye ne Ghana dukɔ kple xexeame katã no gota, yiƒe ku ƒe emɔtata hene edadra ɖoe la, ele beyond ɖoe yewoƒe control. Yewoate nɔ anyi ate mɔ ma awɔ yewoƒe nu gake la, ele be ŋusẽ nayi ɖe ɖoɖo ma dzi. Ta yewogbugbɔ bɔbɔ ɖe efiawo te le fiagblea me abe ƒome ene de asi megbe. Nu yi ke wogblɔ yi dzi wɔm yewoa yewole. Ta yewokɔ yewo fo, yewo nɔvi alo yewo fofoa alo yewo tɔgbui. Tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia ƒe ɖiɖi kple eƒe ku kple amlimatsitsi ƒe kɔnuwɔnawoe la ele fiawo si me. Efiawo koe ate ŋu aɖɔ gbogbo ɖe akpa ma agblɔ be E, agblɔ be A, ayi B nahade. Ke menye yewoawoe o loo. Gake le ɣeyiɣi nyuitɔ, nenye be eɖe agava tso yewo ŋutɔ yewo gbɔ hã, yewoana ʋenyigba TV nanya. Gake yi ke yewo nu ƒom fifi le fia la, menye yewoawoe ɖɔ gbogbo ne akpa ma o. Nenye be nana ɖi ta abe tukpe ene hã, woawo gbɔ yewosena gbe le hafi zɔna ɖe edzi. Akpa ma, evivi nunye. Gake ɖe dzi míabia be yi kple nye fi ɖe agbe tso tsɔ ke míle zã dzi ɖe. Tɔgbui, ee, edadra ɖo alo eɖoɖo ɖe kɔƒe ɖe. Ee, gbekagbe mía akpɔ mɔ na kɔkɔ yina tɔgbui. O, ema hã, e, le míwo programa nu ɖe, etsɔ Memleɖagbe, May 29, Okay. ye nye ŋkeke yi ke le míwo programa dzi. E, ne míewɔ wɔnawo vɔ le agbogã me, Palesa ɖe, míatsɔ Palesa yi ɖe AA Fia School Football Park. Okay. Agava wɔ e, memorial service, Thanksgiving and memorial service. Okay. Tsɔtsiwo katã na participate. Okay. Awo mavɔ. Tso afi ma vɔ ke mi have a private burial. Okay. Reception follow ge pɛpɛ. Okay. Then after that uh, ke a private burial. Okay. Enye etsɔ. Ta etsɔ yewo kɔƒe yiyi kɔ etsɔ dzi wòle loo. Eh, etsɔ May 29, na 2021. Ye dzi wòle loo. Ee, ƒomeawo nana míenyanyam be egbedeasi yi ke yewonye yewobɔbɔ ɖe efiawo te ta Menye yewoƒe lɔlɔ̃nu wònye o, gake gbedeasi yi ke yewoxɔ tso efiawo gbɔ le fiagblea mea, woɖoe be wɔnawo yewoxɔe tso kpefafa dzi tsɔe enɔ yewo gbɔ le edzraɖoƒe. Egbe yewoge ɖe wɔna ma abe Fiɖagbee nye, yi ke nye ƒe dziŋ atɔ̃lia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ blaeve vɔ adreagbe yi ke nye tsɔ kple blaeve vɔ nyia yi ke nye egbe Fiɖagbe. Ke blaeve vɔ asiekɛa yi ke nye Memleɖagbe tsɔ yi ke gbɔna yewo ego do ge le efia ƒe me ayi ɖe AA sia yi ke nye nyako suku gã alo secondary suku eyi ke le afi ale be afi ma ye yewo yina ɖe anyi dzra ge ɖo ale be tsɔtsi hame vovovowo gbɔna wotɔ wɔ ge efia gãwo dumegãwo kple kplɔla gãwo gbɔna anyi ɖi ge ɖe afi ye wɔna amewo katã dzi yi ge akplɔe ɖo kple reception ale ke míawɔ wo lɔgvi le ke ne míanɔ nɔeawo ke le ema megbea eh, private burial yi ke fia be yewonye fiagble mee ta eyi me ɖu dze na afi ma wokɔ emɔ ɖeɖe meli be nakpɔ teƒe o ye nye private burial wonyɔna gbedasi ma koe le yewo ya yewo gbɔ ye ma mamlɛa la eke fiawo enya ɖeke me le Yosua be ƒome no ne nya bubu aɖe gava hã yewoalu tome ne eƒe nyigba TV Germany ale be wòaɖo dzɔdza gbɔ. Nuwo le fiawo si wɔwɔ ge Akpe. etsɔ etsɔ ma Akpe. hafi míayi ɖe burial. Akpe. Ee, Yo. ekoe gbɔna final ne nye ge. Akpe. Efiawo ƒe nu yi ma wɔnawo ɖe. Ne wowɔe vɔ kɔ, evɔ emɔ ʋu na mí míadzo ayi ɖe ameɖiƒe loo. Akpe. Akpe. Etsɔ efiawo ƒe wɔna mamlɛtɔwo la woayi edzi ale be ne woyi edzia, emawoe eke fiawo menye ƒomea wòka o. Ne woawo wonya woƒe wɔna mamlɛawo vɔ koa, ke megaŋlɔ be be ƒomea be akpa ma megake yewo o. Ke efiawoe mɔ ɖe ge le woƒe wɔna mamlɛwo wɔwɔ vɔ megbea, ke yewoava de trɔvi ɖe tɔgbui ɖe private burial alo eɖokuisi ƒe edadra ɖo abe ale ko le tɔgbuiawo ɖiɖi kple kɔnuwɔnawo ŋu. Ne nya bubu aɖe galia, yewoage ɖe Ʋenyigba TV ƒe eyaʋa la dzi ale be yewoana Georgia nanya. Akpe, akpe. Yo, ale be etɔgbeawo gbɔ yi ke etsɔ. Megaŋlɔ ke be ne le anyako fifi lae le tɔgbi tenge dzokoto gligui adelia ƒe kɔ megbetɔtrɔ ƒe ɖiɖi kple nuwɔnawo katã kɔ amlimatitsowo dzi yi me egba edze gɔme tso tsɔ dzi hekɔkɔ yinae. Eƒe nyigba TV Germany ahe nu ɖe sia ɖe kɔkɔ vɛ no. Le ɣeyiɣi nyuitɔ magagbɔ ge ɖe fonyewo, tɔgbuinyewo dzi, fofonyewo dzi, woaɖe nane me na anyi le yaʋa la ya dzi. Megaŋlɔ be o, nye ŋutɔ ŋkɔnye, Richard Clerk Agbanyo, àte ŋu ayɔm faa, Sinclair One akpe. Ee, mebe míedɔ go, meɖa go, klẽnɔwo kpe koko, klẽnɔwo eɖe dzi wodzɔ yewo ŋɔ koŋ. Menye nukonya gblɔm míele afiafia o. Edzi vi dzigbagba, ɖukliɖuɖu kple avifafa ƒe nya gblɔm míele. Elabe aʋa esi aƒe na mí. Eyi meɖe agɔ meɖi ɖe amu ŋutome dzi, meɖi ɖe aŋlɔdukɔ dzi. Ƒe gbee gblɔe bena ɖe ewɔ mí gake ewɔ ame ɖewo wu. Eyi wòwɔ ame ɖewo wuɔ, ee, nyakoawoe wòwɔ wu. Ta meɖe ago ɖe nyakoawo dzi fifi lae. Ke mege ɖe nyakoƒea me le mía tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia ƒe ku ƒe ɖiɖi kple wɔnawo nu. Hum, hum, yi ko míaɖe, eta ko míaʋuʋu. Le wɔnawo mea, megakpɔtɔ gaxo mía nɔvi alo mía fo alo míaƒe nufiala dranyi xɔsitɔ gobatɔ bubuwo ɖe Eƒenyigba TV Germany dzi fifi le ale be Wona nuwo me ɖem na mí eto nye me vivi ma le gbegbe. E, megege ge ɖe wo dzi. Ame yi ke tɔgbuiwo nye, fi lém wole le Afrika dukɔ, Ghana dukɔ, hafi ege ɖe ʋenyigba TV Germany ƒe wɔnawo dzi la, nɔ mage ɖe wo gbɔ ne woɖe eme na mí. Ke kpata mege ɖe nye ɖusi me hafi. Megaŋlɔ be nye ŋutɔ ŋkɔ nye ɖusi Clerk Agbanu na toŋɔ nye be Sinclair Wam. Tɔgbui mege ɖe dzo me ke nenye. Nye me. Ago na mi, míawo dɔwo, míawo dɔwo katã wɔm kekeke. Ŋkɔnye nye Dɔkta Sami Nyamuame Elikem. Ale be nye ame le Amerika abe professor ene, enu fiam, edekɔnu nuwo fiam. Ale be meva Ghana. Afi yi menua fiam le enye Binghamton University ele New York. Ale be meva dukɔ me ye kua dzɔ kɔ. Mía kple research team aɖewo tso African Studies míeva afiya be míava document alo míalé nuwo Enya eve aɖewo da ɖi ale be emegbea mía viwo nava nɔ nu srɔ̃m tso eme. Ta enumate míeva afia ɖo. Nye ŋkɔe nye. Meda akpe, meda akpe, meda akpe. Ale yi wòɖo ŋkɔ ɖo fifi le fia keke yevublɔtikea, nyae ne ne metsɔ fiafia koe ko masi ku ge avɔ me nɛ. Ma, ma, mebe meyina ɖe yevublɔti, me yevublɔti yi ge. Tɔgbui ƒe ku ƒe ɖiɖi ƒe wɔna ye kplɔ kɔkɔ yina ɖe blotsie. Mege ɖe yevu dranyi ɖe le afi, nya nyemekpɔ yevu kpɔ o. Yevuwoe zɔ va Ghana. Ame zɔ ɖe mia ŋu. Eye yevu ŋkɔ ma ne yɔ na ma ya koe wɔ ʋa mu vie. Yevu ɖo dɔ ʋegbea. Ame yibɔ ŋutɔŋutɔe menye, nyakɔwoe menye, eye me yevue menye o. Ŋkɔ nye Dɔkta Kɔshi Kuʋɔ. Ale be dekɔnua ye nyanya me fiana le University of Ghana. Dekɔnu fiafia ye nye nu me wɔna ɖuna. Ye nye agbe yi me le. Fi míele fia le anya ko ɔ, enya gã ɖe wònye zɔ ɖe mía ŋlɔdoa katã dzi. Atsi gã ɖe wònye mu. Zakazagbekue mu atsi ya ɖo te. Eye mía tɔgbi Tenge Dzokoto gligi adelia, eye wòmu zi. Eye wòmu zi wònye atsie ku atsi tae zenea. Míele afia be míawɔ kɔnu ɖe sia ɖe yi ke míaɖoe ɖe tɔgbewo gbɔ. Le ɖoɖo ɖa ɖe, ehiã vevie be míalé nuwo ɖe agbalẽ dzi. Eye wònye be leɖie leɖiɖi hafi tso ɖo tsona ɖoa, míalia da ɖe agbalẽ dzi. Le ma ta míaƒe nufialagãwo míeyi abe mía ame wuieve ene tso University of Ghana hekpe ɖe mía nɔvia tso Amerika ŋuti. Míeva le Alɔsɔgbedodo ya me be mía ale nuɔ ɖe agbalẽ dzi ye wo fafa mi mía le kpli mi. Nenema lae. Ayi. Akpe, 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 akpe. Mègaŋlɔ be ne le ʋe nyigba TV Germany ƒe wɔnawo dzi age ɖe Afrika katã nogo kple Ghana katã nogo. Eyi wònye be kaka Germany ŋkɔ yevublotsi ƒe nyawo gblɔm mi le ko meka ɖe edzi be fonye yi ke le ɖusi kple mia katã ehu wɔwɔ yevugbe ƒe nyawoe ŋlɔ ŋu. Eyi woʋe gbe do ne sesem ale ma kaka wogba ge age ɖe yameʋu me kɔ ke nàkpɔ be egbea trɔ ege ɖe yevugbe me. Ame gegbɔ gage ɖe edzi. Mía tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia ƒe eku ƒe ɖiɖi amlimatsitsi le tɔgbuiwo ƒe tsitsitsitsi kple ale yiwo ke tɔgbuiwo wɔnɛ ƒe wɔnawo ŋu míele. Megbugbɔ ge ɖe edzi eye wònye researchers wo research ɖe ya yevugbe wobe woku nua me enua meli ko nakpɔ ko akpɔ be numa le afi ma ko wokui kui kui ge ɖe to me ke be yewoakpɔ be nuka tututu dzɔdzɔ be afi ma. Ne wobe research neme eye woƒe nya ŋuɔ efia be wonya nu tso anyakodukɔ ŋu alo nu ƒom abe nyakoviwo ene. Ke le woƒe enuŋlɔɖiwo ŋu kple nukpɔkpɔtinuwo ɖe, tsitsiawo be ame tsitsi kɔmee wokɔ kpe le dana wòwua xevi. Magbugbɔ ge ɖe edzi. Ɖomahi woƒe nya le ŋu kple numekukuwoa, woƒe asi ke nya aɖewo le tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia ƒe ɖiɖi alo ku ƒe wɔnawo nu. Nu kae wole kɔkɔ da ɖi? Mekae tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui nye vevitɔ ne nya koduɔ? Ke yi miaƒe research ƒe nuwɔnawo ɖe, sɔhevi ɖe sia ɖe ke to, vevitɔ le Eʋenyigba TV Germany, wobe yewoase nya ɖe tso mia gbɔ. Tɔgbui, nukae gɔmee nèdi be yeaɖe le mía tɔgbui ƒe ku ƒe nuya me hena sɔheviwo nɔ se? E, nya enya kpui aɖe ko gblɔ ge mele fo nya dzi yi ge elabe ya ye le edukɔ me kã ta. E, mi katã nya ko to míenya nya me tso akaba ƒe me. Nenema me meva srɔ̃ nu tso ɖokuinye ŋu be menye ʋuti koe nye family tso o. Metso metso akaba ƒe me. Ale be míeva míesrɔ̃ nu geɖe tso mía enume kukuwo wɔm tso ale yi ke ne ame kuɔ, ɖoɖo yi dzi wozɔna kpakple na efia ku, vovototo le efia ƒe kuku ƒe ɖiɖiwɔnawo me kpakple ame yi ke menye fia o ƒe ɖiɖiwɔnawo me. Kɔnu yiwo yia dzi gbesiagbea, ehɛ, mía numewo katã me tom gake míeme dɔ vivivivivi. Nya me le eʋuƒoƒo kple eɣeɖuɖu nyawo dzi ta míe nu srɔ̃m tso efã ƒe ʋu ŋu kpakple ɣeaɖuɖu, eʋugbawo, enyae gblɔm mí ʋugbawo le. Numewo nye nuwo mí sɔsrɔ̃m gake wònye ɖe mía enu ƒom kple amewo yevuwo be interview ta mía ewɔ conclusion aɖeke be enu yiwo míeva kpɔ yi ta ne míekpã hafi mí katã mí ge ƒuƒu ta ƒu ase xeyi, ase xeyi, ase xeyi, awɔ ɖoɖo akpɔ be ok, ke míeƒo nua katã vɔ enue míeva kpɔ yi, enue nye nyateƒe yi hafi míete ka e conclusion nage afi ma dzi hafi akɔe akaka ɖe xexea me godoo. Le yevublotsia, efiana ŋkɔkɔ kuna ɖe eʋuƒoƒo kple hadzidzi ƒe nuwɔnawo ŋu. Gake gbã yi ke fia kua, ele tagbe Mia si mia tɔ ɖewo bɔ ɖe ŋuwò ko, mia katã mihe eva. Eke le akpa ma godzi ɖe, nane ɖo ke efia gblẽ vevitɔ le afanu yiwo me yi ke miwɔna le yevublotsi afi ma godzia? E, abe leke gome ene? Abe nenye be efia ƒe nuwɔnawo. Menye be, e, nenye be efia ku alo efia le agbe, mikɔe tso afi ma gbɔ, ye efia wo aʋa ɖe yi ge. Eee, afa du aɖe wo afa ka ge afa na ƒo nu ne woyi womegayi o. Miaƒe nusɔsrɔ̃ ɖo ge ɖe akpa ma ɖe ƒe godzia? O, egena ɖe akpa mawo hã, gake etso akpa yi me nèbe yeafia gbɔ. Ale be zi geɖe Amerika blotsia, míegena ɖe enu ya me tsitotsitotsito elabe ɖe míedina be míafia nua ɖeviwo nase nane gɔme. Ehɛ, gake woɔ, ezu be yevu ƒe aɖaŋunuwo wɔnɛ. Numɔwo katã li gake wowɔe ne yevuwo be intelligence. Intelligence wo yina ɖe ŋgɔgbea echeck na ye abe afã du ene. Wo ka ge afi abe afã ene abe ok egbe yi dzie yewo le hi. Gake le mía gbɔ Afã du meli o ta intelligence wo yina ɖe ŋgɔgbe ave sɔ vɛ na nusianu enɔ ready hafi woɖɔ aʋakɔwo ɖa. Ta ɖeko míekɔ vi aɖe be sukuviwo nanya be nu yiwo ƒe ɖewoe yia edzi gake míegena ɖe eme tsitotsito kã o. Megena ɖe eme tsitotsito kã o. Tɔgbi nye metso nya ŋu o gakea, egblɔ fadu ŋkɔ. Nye ŋutɔ medro me ma ado nuƒo no nenema gbegbe o. E, e, ɖe nya ŋutsɔ fadzu yi ke nàte ŋu agblɔ ne dzɔdza fia? Ko ne fonye. Biabia ma nèbiam ɖe me ye wòle be nàbia o. Elabe ɖe le nyawo nyateƒe ma, bokɔwo hã menye wo katãe kana fã o. Bokɔwo li ye tɔbokɔwo li. Tɔbokɔwo ye nye afãwo ye safãwo ye kanɛ. Memɔ yeayɔ ɖe yevugbe me be filɔsɔfawo. Eye gbã ma ma madze gɔme kpuie ko. Tɔgbui Tenge Zokotogligi ye adelia. Nye kpli míedo go zi geɖe. Meda akpe, meda akpe. Eyi menɔ yevublotsi nɔ nye PhD wɔma. Míenɔ hogbezã ɖum le London. Ok. Britania dukɔ me. Míeɖo hogbezã afi ma eye míeɖo hogbezã ɖum ye míeminya asi wòvana abe amekpekpe ene nɔ mía dome míeɖua hogbezã. Ke yi menɔ nye field work wɔm alo numekukuwo me ne matsɔ wu nye nusɔsrɔ̃ nua, meva nya kodoa me afia, mege ɖe edzi. Ne miekpɔ nye PhD gbalẽa meŋlɔ, yiƒe foto le afi ma kple yiƒe entourage. Ye nye ame yi ke da asi ɖe dzinye hafi meva ƒo axɔ le afia tsɔ wu nu mawoe wònye nu le asinye fia. Ale be míele edzi ʋuu. Ke yi wòva dzɔ le afia be tɔgbe kɔƒea, ehiã vevie be kɔnu ɖe sia ɖe yi ke wòdze be míawɔ abe aŋlɔdukɔ enea, míawɔe. Menye anyakofia ko wònye o, ke boŋ fiagãe, amugoʋego. Amugo ʋego elolo ŋutɔ, anyakɔe ɖo ko le sue. Ye yiƒe ŋusẽ keke triakɔ, yemayi wo mía emia asi o vana enɔna míaƒe awo me fia ƒe ŋkɔ me vana. Ye míedana ɖe edzi abe mía tɔgbui ene. Ke nu ye zɔzɔm fifia le afia nye be heyi wò mu zia, ele be míato emɔ ɖe sia ɖe dzi akplɔe aɖo ɖe tɔgbeawo abe ale wowɔnɛ ene. Le wɔwɔ mea, ye nye kɔnuwo vovovowo gbã. Ele be míake fã. Ne míeke fã, edu ye míekpɔ, du ma dzi míazɔ ge ɖo, ɖoɖoawoe. Meka ɖe edzi be nuwo katã woyi dzi ye ɖoɖo ɖe sia ɖe yi ke womewɔ la, kpɔliɖoe woka alo eya wotenɛ ɖe egli ŋu nàkpɔ. Ne ŋutɔ nenye fã sela ne ekpɔe ko ele be nànya be du ye ma. Ne menye o aɖe yi wokpena ɖe mía ŋu eŋlɔnɛ ɖe etame ne ekpɔe ko ne tsie tu la anya be tsie tu lae ma. Ne edu me woka anya ye le du ma ŋua ye wotsɔtsɔ ge atsɔ wò ku le. Gake nu yi koe te ɖe nyanya dzinye nye be medzi be makpɔ nu geɖe abe kalẽʋuwo, kalẽʋu abe atrikpui ene, kalẽʋu abe atsiagbekɔ, kalẽʋu abe gadzo ene ɖe. Nyemekpɔ kpɔe aɖeke o. Enye nu yi ke wɔ ʋam vie elabe menye tɔgbuinye ame yi ƒomevi wònye zikpuia dzi wònɔ ŋusẽ, aʋazikpui wònye. Wòle be Míatso ɖe le eme, sɔhɛwo kple tsitsiawo katã míadɔ lɔ sɔgbe awɔ dɔ ya. Ta efã ya sue aɖe ƒe koe ma. Egbea yi bokɔwo va, o, woƒo ʋu ye ma ƒom wogale. Míeɖui vɔ ekpɔa? Nuye le ani la, magbugbɔ kpa mabla nyuie ne mia, miakpɔe nyuie faa. Ta eɖuƒe koe nye nètso? Eɖuƒee metsɔe, míewu nua ɖeke o, míegadzi yi ge. Ee, ko medzi be mana mianya be ɖe, kɔnuwo gali zã, míegawɔ ge. Eye Mesesem hã be wobe tsɔ wotsɔ tsi xɔ me hã yi ge ema nyemekpɔe kpɔ o gakea ye gbãtɔ ya makpɔe makpɔ nu yi tutue tsɔtsia hã wòge ɖaa le eme. Ne edua míeka ye be tsɔtsi hã ne wò nanea ke ne ŋu ke tsɔ míakpɔ ye hã ɖa. Gake le nyawo nyateƒe me ya ko ne atsi ye kpɔa atsi ta wɔ nu ka ye zena. Ta me etso mɔnukpɔkpɔ ya sɔhɛwo katã yɔm be nu do ɖe mía ŋu etsɔ ne míeko tɔgbia ɖo ɖa. Tɔgbeawo gbɔ ɖe. Yayra yi ke le emea, wɔ gba go ɖe mí katã mía dzi. Eyi wòdzoɔ, nu yi wòdi be míawɔ le ye megbe, anya ko doɔ kpɔ la, aŋlɔ dukɔwo na yi dzia, míawoe wɔ dze fia to adze ga to. Ehiã na lɔsɔgbedodo. Ɖokuitɔdidi meganɔ eme o. Ekudziname-tɔ ɖeke meganɔ eme o. Ke boŋ mía katã míawɔe le lɔlɔ̃ me. Eye Mawu sugbeli sa ne tu tsi ne mi katã, eye wɔ na mi lãmesẽ, abɔ kadrika, akɔe ɖagbe, vi ɖagbe. Akɔe ɖagbe, vi ɖagbe. Mègaŋlɔ be o, eye wògbugbɔ sa vɔ fia ko ɖo se ɖe ŋunye ko. Nye ŋutɔ mese danger ɖa li. Aho, aho yo. Si, míele Ʋenyigbe TV ƒe eyaʋa la dzi keke Germany ke. Enu yi ke lu tome na yi ke nye ŋutɔ kura eflum viɖe nye be, nyanya menya be hogbeza alo hogbetsotsoza aŋlɔ kple eʋenyigba alo amu ŋutɔ me godoo. Ye wòka meda le agba. Ye me. Nenema wòle. Ke egblɔ kpa ɖe be yewoɖu ni le keke afi me ke ye yewo emiana asi tɔgbi alo invite na tɔgbi wòvana. Enya ma etrɔ to me na. Woɖuna hogbe le yevublotsi. Yevuwo xɔna hogbe aɖu hafi míawo míava ɖu alo míawoe ɖuna hafi kana zi ɖe no. Yevuwo tɔe nye hogbe alo míawo míatɔe nye hogbe ale ko nya wɔmee ɖe eme ne. Ɛɛ, megatrɔ le tome na wò. Etrɔ gɔ̃ hã o. Nyemebe yevuwo ɖuna hogbe o. Ke ɖe eme na mi. Ye mebe mí ekpɔ ma ɖe mele ɖe mefu tsi abe yevuwo na. Megbɔgblɔm nɛ be ɖe mí amewo nye eʋeawo le yevu de ɖe míeɖuna ŋka hogbezã. Gake ema mefia be yevuwo mekpena ɖe mía ŋu o. Yevuwo enye nu yi ke doa dzidzɔ na wo dzina be yewoasrɔ̃ nu tso eme ta. Yevuwo vana mía gbɔ eɖuna zã kpli mí. Aɖe yi akpɔ be eʋuƒola akpa gãtɔwo nye yevuwo. Elabe yevuwoe srɔ̃ nu le mía gbɔ. Wowoe tso ɖe le eme le míaƒe hadzidzi, ʋuƒoƒo kple ɣeɖuɖua me. Ta ɖeko míeɖunɛ ko. E, ame yiwo de wònye míelea, míetea azã ɖu ge ko. E, mía nu yi wɔ ge na wo. Ta míekpena wo be ne woge ɖe mía dome woado alɔ sɔgbɛ kpli mí. Wo dometɔ aɖewo ne wodo ʋegbe ne sa ɖeko nabe anya ko wotso. Evɔ yevuawoe. Ta míaƒe dɔwɔna Eya wɔm wòle le Amerika, nye ame wɔm le Britain vɔ hafi egbɔ va afi ya. Míaƒe dɔwɔna ma wɔ eye wɔe be yevuwo mía degbe dom. Ne wolé ati fia woƒo gbaza ne kpɔ ɖeko nabe tsu. Ame yawo ɖe ame yibɔwo nye alo nyakotɔwo nye alo yevuwo nye hã. Ee, ta míewɔe nenema be ɖe dekɔnua ye míedzoa. Dekɔnua megadzidzi tso mía gbɔ o. Ta yi wònye wòlé mía me le ʋu kam na mía. Ye míedzoe afi ma ko ele be míawɔe. Mía viwo míedzidzim ɖe afi ma. Wo hã wonanya be ɖe ne Atsie ku nuka atsi te zɔna. Zogbe ma tsie be zogbe ma dɔ ko afɔ ma ɖe ma ɖe be zogbe mi la tsi. Zogbe mi la tsi be zogbe mi la dɔ afɔ ma ɖe ma ɖe be zogbe. Etu le asie dada glo. Ehe le asie dada glo be yina ŋutsuwo ku me le dzidzi ƒo. Nyɔnuwo koe le dzidzi ƒe. Akpo. Ayɔ akpa dzogbemi la tsi be dzogbemi la ɖo afɔ maɖɔmaɖɔ ye dzogbemi la ɖo ŋutsu ƒe kue mele dzidziƒe o nyɔnu tɔe le legbeƒe afɔ maɖɔmaɖɔa kpɔ si aƒeviwo ŋutɔŋutɔŋutɔ le asia ɖoko wovi le yevu blotsia yevuwo tame ku wo tame ku no wo bia tototototo vɔ si be nya koe le asia sia ne gblɔ nya ɖe nye meŋlɔ be o ne be tɔgbi ɖe ye da asi ɖe yi dzi ye hexo yayra hedo go tso yiƒe nuŋlɔɖi mamlɛ me le suku ale be ye te yi zɔ va nya kɔfi ale va fofo axɔ afi ma nyemesi nyi ɖo ŋka me ɖe dzi be yeaɖe na mi afia etro tome na vi ɖe ame ɖe hã si edzi be yeanya nu tso ŋuti. Eye magbe kpuie ko be ɖe ne amewo tso suku kɔkɔ alo yunivɛsiti wova afi ya ɖe Woƒe nunya wolé ɖe asi sɔ vɛ ɖe. Mm. Menye ye le mía ɖe afi ha o. Mm. Ne wova afia, ele be woabɔbɔ azu nusrɔ̃lawo. Ta nye meva afia, mebɔbɔ ɖokuinye abe nusrɔ̃la ene. Ege ɖe yewo ta te. Ale be ye wofia nuam. Mm. Wotɔ asi amewo dzi be no no fia mɔm. Eye wofia mɔm ko mesrɔ̃ nu, menye nu le nye ŋutɔ nye de ŋuti kple enu bubuwo yi ke Wòhiã be manya le nye nuŋɔŋlɔ ma me. Ee, ye ma me gbɔgblɔ nenema wòva wɔ tsã tro ɖe o. Nu ma ko kpui ma ko medzi be mana ame sia ame nanya be ɖe, ni kɔƒe kɔƒewo me ɖe ye nunya le. Fi ma ye mía gbalẽ gãwo ŋlɔm le. Nu yiwo katã ŋlɔm míelea, ne míeva afia, míebe amewo mede suku kpɔ o, evɔ bokɔ me gblɔm mele fia. Geɖe ame ɖewo ƒo sukuxɔ me kpɔ o. Taflatse yunivɛsiti gã me wode míelea, efififi ko srɔ̃m míeva le afi ma. Fififi koe nunya ŋutɔŋutɔ ɖe ele ameawo si afihi. Ne eva afiha, ye wo za ɖe dziwò abe tsi ene nèsrɔ̃ nu le wo gbɔ ɖe. Ne yi afi ma meyina fifi ge o. Ne du kplɔmee nèle hã ɖe, mèdu ga ɖo ge o elabe wona nènya be míaƒe nunya meda asi ɖe fififi dzi o, meda asi ɖe amebaba dzi o. Ta ele be nàzɔ ɖe ɖoɖo kple se nu. Yi ke ne wò nua edze ɖomee nèle o, eme nakɔ. Ne nyɔnue nènye o, ne ɖe wɔ kple eto kalãmi ɖe ŋu ŋutsuwo ɖo ɖe yewo tame katã naɖe fu, ne ɖo dze ame. Ne nyɔnue nènye ne ɖe to kalãmi kple wɔ kple to gbametati tsu ɖe ŋuɔ, yewoƒe tame namlo ŋloŋloŋloŋloŋlo. Eŋutsu ya mekplɔ ge ɖo. Meŋutsu ya kplɔ ge ɖo. Meŋutsu ya kplɔ ge ɖo. Edro me makplɔe ɖo. Mawu nu he. Nu ye gakpɔtɔ fia be míalé be na mía ɖokuiwo, míawɔ dɔ, míadzra nyakodoa ɖo. Enu ye woyɔna be gbedzevɔ ɖe, míwo hã míakpɔ ga míaƒli mía ta. Egbedzevɔ ma ɖe mate kpɔ he, ameawo te kɔ ɖo ma bɔ dzi. Egbedzevɔ ma ɖe mate kpɔ he, ameawo te kɔ ɖo ma bɔ dzi. Ameawo te kɔ ɖo ma bɔ dzi. Ameawo te kɔ ɖo ma bɔ dzi. Egbedzevɔ ma ɖe mate kpɔ he, ameawo te kɔ ɖo ma bɔ dzi. Ye ma lo, enya sem fia. Bese. Ne wodzi nenema, ye ma e sɔhɛwo ele be woado fifi le afia. Ya mi dzim kɔ, kɔ kpe sim ɖe edzi. Nyɔnuwo nano ɣe ɖum, anɔ kpe dam ɖe yame, anɔ kpe dam ɖe yame. Ne amewo, medzro va wonya be ɖe. Ale míaƒe anyako le yi. Míaƒe anyako ɖo dzatsɔ. Ye ma, megblẽ ɖe gbɔ. Akpe, akpe, akpe. One, two, three, four, five, six, seven. Megaŋlɔ be míele Ƒenyigba TV Germany ƒe yaʋala dzi. Nye ŋutɔ ŋkɔ nye Richard Clerk Agbanyo. Mele fonyewo gbɔ fi. Eye ne wokpɔm ale wobe le kpuie do gawu. Nenye gbalẽ ƒe nukpekpetɔ yi ke ku ɖe dekɔnuwo ŋu yi ke le tagbɔ na woa, woakpɔe mɔ dzi ko nàhabuna be. Gake medzi be maka ɖe edzi na wò be nenye be eʋe dukɔ alo nutome enusɔsrɔ̃ ɖe li ye wòsɔ xevi ne he nya asi ɖe yome be mehiã na ye o ye ne he godia ɖe mito ŋu he ɖokuiwo dra yi mea ŋ yewo mee ma bɔbɔ ɖokuiwò ne nàsrɔ̃ nu ame yiwo kpɔnɛ le gbɔnya ɖeko wodze nenema ko wobɔbɔ wo ɖokuiwo ɖe tɔgbuiawo gbɔ wobɔbɔ wo ɖokuiwo ɖe ame tsitsiwo gbɔ ame tsitsiwo ko kpe ede asi na wo ale be wowɔe kakaka yevu blotsi afi ma wole ale be woɖu megba. Megaŋlɔ be be míele ʋenyigba TV ƒe yaʋa la dzi. Ke ɣeyiɣi ya ma masi ɖe wo ŋuti. Hafi maɖe asi wo ŋutia, mese ŋkɔ. Egblɔ bena ɖe esi se veve le yiƒe lãme ke be ale yi va afia ye yi buna be eʋu gbe vovovo, vɔvitɔ atri kpi ada. Hey! Amlimatsitsi ƒe nuwo na yi dzi afia ɖe ale yi ke yi kɔkɔ nye tɔgbi tenge dzokoto gligi adelia. Meva le nenema o. Yi se veve. Le kete fi wòle mele ɔnɔ nenema. Aɖaŋu kae nèdi be yeaɖo na sɔhɛviawo kple ale yi ke wɔnawo kɔkɔ yi alo míkpɔ mɔ ne etsɔ mewu ŋa ɖe kɔ? Ɖe nèdi be yeaɖo aɖaŋu ɖea? Ke ɖo aɖaŋu ɖe na mí. Anyo be anyo be am e sɔhɛwo katakatakata nado go ale be eʋuhawo eʋuha vovovowo na ava ne mía as dɔ lɔ sɔgbe ne míaƒo ʋua. Elabe menye afa ɖeka tɔ ko wòhiã be woaƒo ʋu o. Ezikpuia kalẽʋue. Ehiã be enui kalẽʋu hã nava, gadzowo nava, míade yi, kɔkusiwo nava, míanɔ nu srɔ̃m tso elabe enuwo le ʋugbawo me. Wònye nu wòhiã be míasrɔ̃ anɔ fi ma dzi awɔ. Ne míesrɔ̃e ɖe, hafi míete ŋu ŋlɔ ge ɖe agbalẽ me. Gake ne míetso xɔsenya hehe vivivo be míeɖe asi míawo dekɔnu ŋu, míable taya nyidɔkutsu, míable taya be ɖe míeyina tsɔtsi, Tsɔtsi to tagbɔ ko flum le na mia. Ke miaƒe dekɔnuwo katã miafia nɔ ge yevu wòava gano miawo degbe hã fiam mi. Ta ele vevie. Akpe, akpe, miesia dzi nɔ ge yevu blotsi to vava ge gbalẽ dzi le wo ŋu va no ʋegbea fiam mi. Mekpɔkpɔ ge ɖe dzi hafi magblɔ be bye bye alo mado e, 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 bye bye noa. E, tɔgbi, e, tɔgbi ɖe, ɖoko emu zi tso tsɔmewo dzi kɔkɔ yi le fia ƒe efia gblame ƒe woƒe ɖiɖi kple kɔnu kple amlimatsitsi ɖo titi va de asi ne gba ƒe wɔnawo ŋua, ekɔƒe yi ge tsɔ ɖa le ko ɖo wɔnawo kɔkɔ da ɖi. Eee tsɔ kpi aɖe ɖo li ne be yeakɔkɔ lu tome le sɔhɛviawo, ame tsitsiawo, efuno dɔmawo adzi mía ɖe asi ŋuti wɔ tɔgbi. Dekɔnu ye ele vevie. Dekɔnu ɖe ele vevie. Togbɔ be zã medo aɖeke o hã, Eyi nye mekpɔ va yia, mede dzi ƒo na ame aɖe o. Ta ɖeko mayɔ be ɖe mía dɔ lɔ sɔgbe, vevietɔ sɔhɛwo, mesiame nedo woabla akpa abe ale míebla akpa ene. Elabe ne wodzi ha ele be nane na seselãme. Tege dɔgba dzokoto kple roba gbeme nu nyuiwo be seƒee wotsoe. Ahɔ̃ si míawoe, ho mí la ho be anyigba. Ho mí la ho be anyigba la ŋɔ, ho mí la ho be dziwoe míayi. Aʋa si míawoe, ho mí la ho be anyigba. Atege dɔgba kple ɖo be agbeme nu nyo be seƒee wotsoe. Ahɔ̃ si míawoe, ho mí la ho be anyigba. Ho mí la ho be anyigba la ŋɔ. Ho mí la ho le anyigba la ŋɔ. Homila Hoba Nyigba la Hoba Nyigba In case you don't know, we be speaking so much back in the days, all the way from Epenyigba TV Germany. And I am with my bigger, bigger, bigger brothers. Too much brain, too much head knocking, too much about the voter things. That is exactly what you're talking about. I still go by the name of Y N C L E R K. Sinclair 1. Richard Clerk Agbanyo is the name. Epenyigba TV Elogbo. Le yi nyitɔ Mègage gege ɖe wo dzi. Ame yiwo me dranyi wonye. E, e, si ko to ko me wokplɔ ge ɖo. Mègaŋlɔ be o. Wole gbɔnye. Bye bye. Yo, míedɔ go, míeɖe ago. Megblɔe na mi xoxo be míele Eʋenyigba TV tso Germany ƒe yaʋa la dzi. Ale be míegbagba ɖe sia ɖe dzem le egbe eƒe dziŋ atɔ̃lia ƒe ŋkeke blaeve vɔ enyilia gbe yi ke nye Fiɖagbe ye mie exo mía tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia le ekpefafa dzi tso etsɔ va yi wòle mía gbɔ ye míena dzuɔdzanya le Eʋenyigba TV ƒe wɔnawo dzi be míewɔ ɖa ɖe sia ɖe wɔm be. Míahi vɛ na wò ale be nànye nu yi ke tutu edzi yim le amu ŋutɔ me godoo. Enya gã yi ke dzɔ ɖe aŋlɔdzoa dzi eye ƒe gbegblɔe be ewɔ mí gake ewɔ ame ɖewoa wu. Eye wòwɔ ame ɖewoa wua, nya kɔe gaveve ase Mawu. Ke eye wònye gbe fi ɖe agbe henye ŋkeke evelia le wɔnawo mea, wò ŋutɔ le aƒea me ne ʋugbeawo sem. Míe nya geɖewo gblɔm edziawo ɖom, gake míeɖo ɣeyiɣi yi ke wòhiã be eyi wònye efia alo mía tɔgbuiwo yiwo ke kplɔ du alo dumeviwo ye míebɔna ɖe wo ŋu henɔ zɔzɔmee. Wofia afɔɖoƒe mí hafi míenɔ zɔzɔ ɖe eŋu dumevi menɔ eɖokui si o ta. Ee, efiawo ƒe tatae míele. Míegage ɖe fiagblea me elabe fia kɔŋ kple amlimaŋuwo wɔm míele. Ke fifi le fia, tɔgbuinya ɖeka dranyitɔ xɔsitɔ gobatɔ ɖeka ele gbɔnye fifi lae le Eʋenyigba TV Germany ƒe wɔnawo dzi. Ke kpata mege ɖe edzi. Tɔgbui, woe zɔ. Mezɔ ɖe mia ŋu. Akpe. Tɔgbui meɖe kuku ne maɖe fu ɖe, wò ŋutɔ eɖe ŋkɔwo na mí. Ŋkɔnye nye Agbotaɖoa Kumasa. Yoo, Tɔgbui be ye ŋkɔe nye Agbotaɖoa Kumasa. Akpe, nɔvi aɖe le keke afi ɖe ke, edroe le Germany du me be, Agbotaɖoa Kumasa, o nye hã mekpɔe gbã. Gake ɖe, nenye be megbɔ va ɖo Ghana me ɖe, mava ɖo Afrika ɖe, leke mawɔ hafi ake ɖe eŋu? Nyemedze be magblɔe zã o. Masi le tɔgbui gbɔ. Megagɔe ɖe tɔgbui gbɔ ke tɔgbui ago o. Dzesiwo le ŋutinye nye enye nye awɔmefia ƒe spokesperson. Ne nya aɖewo hiã be doa nasa, enye ɖea nyawo nu nɛ. Evelia, tɔgbui tea gbozo. Atɔ̃lia ƒe agbotaɖoe menye tso Dzelukɔƒe. Ye nye ŋutɔ hã nufialawo ƒe tatɔe menye xɔdzudzɔ. Meganye agbalẽŋlɔla hã. Ko ne ame aɖe ge ɖe mía denyigba dzia, ne ebia me ŋkɔ mawo ko woakeke ɖe ŋutinye. Meda agbe. Ɛɛ, wò ŋutɔ yi ke tɔgbui èɖo eɖokui ɖo le fiagblea me kɔ. Èse nya sia nya. Gake egbea míele tɔgbui Tenge Dzokoto gligui adelia ƒe ezimumu alo eƒe ku kple ɖiɖi ƒe kɔnuawo ŋu le tɔgbuiwo ƒe amlimatsitsi ƒe wɔnawo ŋu. Míeda akpe eye wòɖe eɖokui na mí kɔ. Edze ƒãa ko be ɖoƒe yi wole sia esugbɔ, ke magagbugbɔ age ɖe edzi. Míege ɖe kpata ɖe agble yi ke me míle fia. Ɖomahi anya ɖeka ve ɖewo le wo si wòdi be míanya abe dumeviwo ene yeakɔkɔ lu tome na mí. Egoba ɖe, nenye be míege ɖe Tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia, E, me kae wònye le wò ŋutɔ wò nunyawo ŋuti kple gbalẽŋɔŋlɔwo kple ɖeviawo ƒe sɔsrɔ̃wo ŋu ye nàte ŋu agblɔ na mí kpuie ɖe, tɔgbui? Akpe, Ne wobe ame aɖe nye fia, efia be fia dzɔgbe be kɔnyinyiwo katã ne ƒoƒoƒu ewɔ dukɔa, yeakpɔe gbɔ be wowɔ ɖe wo dzi pɛpɛpɛ. Kɔnyinyiawoe nye leke dukɔ ɖa esrɔ̃e, leke dukɔ ewɔ woƒe kue, egbea dom wole ɖe, leke wòle be woado gbe le, woƒe nutatawo ɖe, woƒe kɔnyinyiwo ɖe. Amewo koe kpɔ nu mawo dzi wonye fiawo. Eya ta ataŋu ma le wòka be tɔgbe tɔgbewo ƒe nu yiwo ke wolé da ɖi ye va tso ɖɔ. Yeakpɔ gbɔ be wowɔ wodze fia to, edze ga to. Le ƒomea nua, nye nyuiɖɔ vie. Ta ne kpɔ ma, enyui kɔ yɔna nam. Gake le aŋlɔ dukɔ ma, woawoe nye fia gãwo. Ekpɔ be le aŋlɔa, fiaɖuƒeawoa, wodze gɔme tso aƒeme. Le aƒemea, fofoe nye fia. Ne mietso fia fofo gbɔ vɔa, ke mi ɖe ƒometatɔ gbɔ. Ye ganye fia ne ƒomea. Tsɔ vɛ ɖe hlɔ̃tatɔ gbɔ. Hlɔ̃tatɔ, ehlɔ̃wo kaka gake ame ne nye woƒe ŋgɔgbe te nye hlɔ̃tatɔ. Ne mietso afi ma ke mi ha nua gbɔ va ge. Ha nue nye ame aɖe yi ke edua melolo gake ehiã ne kplɔla ye nye ha nua. Ne mietso ha nua hafi miefia gbɔ va ge. Efiawo hã Woli vɔ edu ya me wole hã edu fia nɔ anyi. Ale be le anya kokonua tɔgbi tenge dzokoto gligli enye du fia ne anya kokonu. Le du fiawo ŋgɔ fiagãwo nɔ anyi. Ya gava nye fiagã hã ne amugo ʋego. Elabe aŋlɔ dukɔa wogama wo ɖe fiaɖuɖu fiaɖuƒe vovovowo me. Eya ta eya nye fiagãwo dometɔ ɖeka. Ne tso fiagã gbɔa ke yi ɖe aʋadada gbɔ. hafi ava yi ɖe awɔmefia gbɔ. Ko nakpɔ be eƒe ɖoƒea ekɔkɔ le aŋlɔ me. Gake abe ale ke míenyae na, enye aŋlɔfia yiwo ke etsɔ ŋutinya le wo ŋuti. Ne be etsɔ ŋutinya le eŋuti efia be etɔgbeawo wowɔ wɔƒe vevi aɖe le aŋlɔ ƒe nyawo me. Ezia edzi o la, aʋadezie eye menye aʋako wɔ kple dukɔwo bubu o, wɔ kple yevuwo wɔ aʋa. Elabe ede dzesi yevuwo ƒe aye ke wokɔ vɛ be yewoaƒle mí míazu woƒe subɔviwo. Eya ta ya Tenge kple Tsitsiawo wonye ame yiwo ke ne ʋli aŋlɔdukɔ te be womegage ɖe Englishaawo te o. Eye nu mae wɔe be wòle be woava li gɔ̃ hã akplɔe ɖe Christiansborg Castle le Gin le akpa yi ke ko ya kple Dziɖado kple efia bubuwo woxɔ aʋa ɖe Englishiawo ŋuti elabe wokpɔe be va de Germanwo ŋuti ɖe Englishiawo dzi elabe Germanwo kple Englishiwo wɔ aʋa 1914 to 1918. Eya ta le mama exo ŋkɔ abe ame yi ke ne tsi atsitre ɖe Englishiawo ƒe mía dzi ɖuɖu alo míaƒe yevuwo tenɔnɔ ŋuti. Ko enye fiaɖuƒe vevietɔ ke ne le aŋlɔ ma wo dometɔ ɖeka. Le nyateƒe ma Tɔgbui Tege Dzokotɔ ŋutɔŋutɔ hã ekplɔ emia ʋalɔgɔ kpɔ. Aŋlɔ ʋalɔgɔ wɔme etɔ̃e. Ɖusi ʋalɔgo li, aɖɔtre li hafi ewɔe li eye aɖe ye ɖoa ye wòle be wòakplɔ emia ʋalɔgɔ. Ye kplɔe hafi wova kɔe le tameklo fifia. Fifia tameklo le ʋuti woawoe nye mia ʋalɔgɔ kplɔ gake ɣeyiɣi aɖe va yia tɔgbui Tenge Dzokotɔ woawoe nye míaƒe mia ʋalɔgɔ fiagãwo. Akpe, ɛɛ, míegale Eʋenyigba TV Germany ƒe yaʋalawo dzi ale be mía tɔgbui ŋkɔe ma se meli eye no enyawo me drom na mí. Egbagba ɖe sia ɖe dzem be vevitɔ mía ɖeviwo ke gbalẽa xlẽm fia kple yiwo ke mígaxlẽm o gakea míebu Míaƒe azɔlizɔzɔwo le ʋeawo ƒe ekɔŋua ŋuti wotiti heva de asi negba ko eyi wo me eɖem kɔ míegɔme semee ma. Gake akpa ɖe yi ke wògblɔ lũ tome nam zi geɖea nye hã eɖea fu nam. Menya be eɖe fu na wò hã. Menya be eɖe eme gake míagagbugbɔ nɔ ge ɖe afi ma me. Nenye be míese godogodo ko be aʋadezi, aʋadezi, aʋadezi dzie tɔgbui ma le, aʋadezi dzi wòle, lekee wòate ŋu aɖe akpa ma me sue ɖe kɔ ne alũ tome na sɔhɛviawo ko míelé ɖe asi Tsitsiawo kɔ mía sɔhɛvi kɔ kpe le heda xevi xevi kuna tɔgbi aʋadezi ge ɖe eme na mí. Le míaƒe mɔzɔzɔ mea, ehiã be kplɔlawo nanɔ mía si. Egbã le be eme nakɔ be le Mawu ƒe dukɔ mea, dɔwɔƒe woame etɔ̃e li. Mawu ƒe dɔwɔƒe kɔa, ame etɔ̃e Mawu kɔ woƒe dukɔ de asi na. Ame gbãtɔe nye fiawo. Ame eveliae nye nyagblɔɖilawo eye ame etɔ̃liae nye osɔfowo. Efiawoa, woawoe ʋlia Mawu ƒe dukɔ ta. Eya ta eʋe dukɔ, dukɔ yi ke ko ŋuti Mawu ƒe ŋkɔ le. Ne wobe Yahweh, efia be Yah of Eves, Yahweh, eʋeawo ƒe Mawu. Eya ta Mawu ko dukɔ da asi na fiawo be woaʋli dukɔ ta. Nenye be efiawo lia, ke ele be nyagblɔɖilawo nanɔ anyi. Míagbɔ ta Mawu nɔ ƒe dɔ nye be woanɔ vɔ sam ɖe dukɔ ta be wo kpakple Mawu dome nanɔ nyuie. Eya ta amewo menya wo nɔ efiawo kpɔm abe wo menye Mawu ƒe dɔ wɔm wole o ene. Le Biblia le nubabla xoxoa mea, Mose ɖeka yi koe nye fia alo kplɔla. Eganye nyagblɔɖila, eganye mawunua. Nu ma wɔe be yae kplɔ dukɔ tso Egipte abe efia ene eye ye xo enyawo tso Mawu gbɔ esɔ mewɔ nyagblɔɖila ƒe dɔe nye mewɔ eye dukɔ dze aglã eva subɔ enyivia eye wona be da nava ge ɖe wo domea yi ke gasẽ vɔ. Sikanyiviwo wɔ wotsɔe tsɔ wotu wònye wɔ. Wotso akɔbliga ƒe da tsɔ tsi ɖe atsi ŋuti. Ye wobe ne da ɖua kpɔe. Nunɔla ƒe dɔwɔnae nye ma. Eya ta Mose ɖeka koe ɖoƒe wɔme etɔ̃ ma le esi. Le nubabla yeye ma, míaƒe Yesu Kristo koe teƒe wɔme etɔ̃ ma le esi. Gake mamlɛawo ke ɖewohĩ nyagblɔɖilawo nye lɔ alo mawunuawo ko wonye. Eya ta míawo abe fiahawo enea, Míawo hã Mawu ƒe amewo, Mawu ƒe dɔ wɔmee míele. Elabe ameawoe nye Mawu tɔ. Míawoe ameawo dzi kpɔm na Mawu. Ɛhɛn. Eya ta ne ese gɔmea, akpɔ be fiawo kple nunɔlawo kple nyagblɔɖilawo dɔ ɖeka ko wɔm míele. Ɛɛ, azɔ ema gblɔm na be eʋe dukɔ ŋutɔŋutɔe, Mawu ƒe dukɔe. Nu ma ta míaƒe nuwɔna geɖewoa, ate ŋu ade dzesie be Mawu ƒe dukɔe míenye. Le kpɔɖeŋu me, gbea gbe Mawu wɔ Mawu gblɔ be kekeli neva. Gbea gbe Mawu si kaɖi na xexea mea, woyɔe be kɔsiɖa. Gbea gbe wosi kaɖi. Mawu ƒe kekeli neva. Ese gɔme ɖa? Gbea gbe dziƒo dzo ɖa tso anyigba gbɔ. Mi be dzo ɖa, edzo tso anyigba gbɔ. Ye gbe gbe ke tsaƒua etsewo bla ɖe akpa ɖeka, anyigba dza, mi ba bla ɖa. Eya ta gbe mawo katã wo nudzɔdzɔewo ka le ke mewɔ xexea me eƒe ŋkekewo nye ma. Le akuɖagba Mawu ne kaɖi woame eve, ene ɣe be wòaɖu fia ɖe ŋkeke dzi, ene dzinu. Ŋkuwo nye ma. Ya to be kuɖagbe. Yawuɖagbea ye wòkaka alo ya nue atiwo do, exewo do. Afiɖagbe ye wòɖe eɖokui fia dukɔ. Gbe ma gbe ne ekpɔ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta blaeve ɖɔ gblɔ be, Mina míawɔ ame ɖe míaƒe nɔnɔme nu. Yehowa amewo dzi be yewoakpɔ ame nua wɔm. Eya ta wowɔ ame. Wokpɔe be ame ya nua wɔm alo nɔnɔme le nye yi. Eye ʋe dukɔ nya be ŋutsu kple nyɔnuwo wɔa, woyɔnɛ be tɔ honɔ. Etɔe nye ŋutsua kple nɔ alo sogbo lisa alo aʋletɔ aʋlenɔ. Ese gɔme ɖa? Ŋutsu ƒe ŋkɔe wotsɔ na Mawua ya tso Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta eve kpukpui adre. Ye mɔ be wòkɔ anyi kɔ mamɛ. Ya mewɔe o, ya ɖo ko mi. Ye nye Adam. Gake mía tɔgbuiwo be ao, egbãtɔe nye ama, eya ta ŋkɔ wotsɔ nɛ ye nye ŋutsu kple nyɔnu. Ta egbea le mía nua Mawu ƒe gbe. Ne ekpɔ agbalẽ yi ke woyɔ be Dead Sea Scrolls, nye ŋutɔ mede Israel kpɔ mekpɔ nu ma o. Le Bi le nu ma mea, Abraham eve woyɔe, Abraham di eve. Míawo nye eveawo. Around eve. Eya ta ne ekpɔ míaƒe ŋutinya ta míawoe ke nye nuŋlɔlawo, míawo nye aŋlɔwo, nuŋlɔlawo. Mía si mee xexeame ƒe safia le. Nenye be míabe míeɖe da hũa, míabe míeɖe Mawu gbɔ eda ƒe hũ. Ehũe nye Mawu ƒe ŋkɔe nye hũa. Ta ne wonya gblɔ yi ɖe Mawu gbɔ be yewoabia be leke nye afia sosɔ hã, wogblɔ be yi ɖe da hũ. Ese gɔmea? Mía dzilawo se Kristo ŋkɔ eye wodzi ɖe yeƒe ha ɖe me. Madzi na sea? Tɔgbui dzi hama mase hama hiã nam. Zakaza gbokue mɔ tsia gaxui ɖe te mɔ ɖa ɖe hodze do. Zakaza gbokue mɔ tsia gafoe ɖe te mɔ ɖa ɖe hodze do. Wobe Mawu emɔ tsia gafoe ɖe te morality do. Meke wo mu gafɔ ɖe dzite me Yesu ye. Yesu wo mu gafɔ ɖe Gake amewo ke menye gblɔ be mɔ yeƒe tɔwo nye menye evɔ me Mawu dzi Kristo ƒe ha ƒe gbogbo aɖewo hafi nyɔ Yesu hafi amewo va. Tɔgbi nye metso nya ŋu nya vevi ɖe mo nɔ kɔ yina kɔme kpɔ be gba le mɔ dzi ma mi le ma ɖo me kpɔm kple susu ya le sɔhɛviawo ŋu be ɛɛ ɖo fia be dekɔnuawo ŋua Mawua koe ma subɔm wole ma nenye be susu nye be yeayi ɖe afi ma. Ne ge ɖe aƒewo me fia, ame aɖe dedetsi ƒom, ame aɖe fetridetsi ƒom, Nyateƒee. ame aɖe zɔkalɛ tɔm. Ma nuɖuɖu ko katã wonya. Nuɖuɖu ko katã wonya tɔgbi. Nenema koe nye nyae. Tɔgbi meti ɖe dziwò be pasutɔe yenye. Ee, ame be ame etɔ̃e nye Mawu ƒe dɔwɔlawo, efiawo, nyagblɔɖilawo kple nunɔlawo. Tɔgbi osɔfo ŋkɔ ke le asiwò gblɔe la. Enye agbotaɖoa kumasa. Yo agbotaɖoa kumasa le gbɔnye afi. Yeƒe nyawo nye vivi ma le gbegbe. Ale be meɣiɣi dzi ge le ʋe nyigba ƒe wɔnawo dzi. Megege ɖe tɔgbi dzi. Nye kpakple mía ɖo dze. Agbalẽŋlɔlae menye fia ko nye le fiagblea me ko. Gake míeda akpe be le ʋenyigba ƒe wɔnawo dzi le egbe me le tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia ƒe kuɖiɖi kple wɔnawo le amlimatsitsiawo ŋua, míaƒe asi esu tɔgbui ŋutɔŋutɔtɔ dzi. Wò nuawo meɖe na mí le ɣeyiɣi nyuitɔ. Míegage gege ɖe dziwò nɔ ɖe nuwo me na mí tɔgbui hafi nàdzɔ ɖe megblɔe be miniti eve ko nye gake wò nyawo va mía ŋu vivi. Masi ɖe ge nuwò gake hafi nàdzɔ mese Ye mesrɔ̃e le ɣlãnuwo me, nyemenya ne ɖe woblem o. Gake wò nyawo fia be nyateƒe to nèle na. Ne fia kua, míesi ɖeviwo be womeɖi ni o. Míenya leke wowɔnɛ o, gake egbea, wodra mía tɔgbui ɖo eye woxɔe tsɔ tso kpefafa dzi. Nyemenya leke ŋlɔ gake mekpɔ be mia fiawo miva eye miedra anyi ɖi. Ɖakpa ma gɔme na mí kpuie ɖe. Akpe nyagbe ɖiɖia enya ko wònye. Ɖokɔ la bɔ be nyɔnu ene. Ne be tɔsie nyɔnu dzi fia, me mekeke ɖe eŋuti o. Meda gbe. Ebe mesiame nyɔnu vovovowo wonye gake wo katã nyɔnu koe nye nya ɖeka. Eya ta ameɖiɖi hã enyagbe ko wònye. Ale wòwɔ efia ame ya dzo koa, ɖe woɖie nye ma. Ese gɔme ɖa? Ese gɔme ɖa. Eya ta wole akɔma da ɖe ati tame. Xeviwo va ɖui o, ɖeko woɖi. Wole ade kpali nɛ da ɖe atsiaƒu me o, ɖeko woɖi. Wole ato zi o, ɖeko woɖi. Eya ta ɖiɖi abe nyagbena ɖeke meli míekpɔna o, elabe etɔ vovo. Eya ta ne ame ku kɔ ɖeko woɖi nɛ. Ta ne tɔgbui ya kpɔ ɖeko míeɖi ge loo. Yo, ne tɔgbui ya kpɔ ɖeko ɖi ke fia be kokokoa woɖia tɔgbui. Yo, le efia gblã me ɖe hafi nàdzo mía gbɔ. Wɔna bubu aɖe ɖo gali tso egbe dzi. Etsɔ motɔ va yi egbe dzi kaka etsɔ míese be etsɔ míeyina dra ge ɖo. Wɔna bubu aɖe ɖo gale efia gblã me yi ke ke mía fiawoa yi ke wòhiã be age ɖe yaʋa la dzi tɔgbuiviwo nanya. Ekpɔa, mía tɔgbuiwo de dzesie be amamawo dzi mí eye amame míagatrɔ yi. Eya ta xɔsewo katã mí míeva gena ɖo le míaƒe agbenɔnɔ mea, kɔ nyui wɔna ne míawo gaxɔnɛ le mía si. Agbe. Ne bokɔ ku ɖe, ɖe woklã agba nɛ. Ele be woaxɔ afã si. Mele be woakɔ afã tsɔ dui o. Nenemae. Ne husie kua, ele be woaɖe ada nɛ. Mele be woakɔ yeƒe akɔ dui o. Ese gɔmea? Eya ta ne fia hã kua, atam ya woka nɛ. Hafi wònye fia, ele be woaxɔ atamua si. Ye nye dɔ dze ŋgɔ mía fiawo míewɔ ge tsɔ. Elabe ne ekɔ atamua zui, ake ŋu ate fia ɖo go. Akpe. Ele be woaxɔ atamua si ada ɖi ne efia yi ke ɖo ge wòaga la. Ee, wònye be menye ame ƒuƒlu wònye o. Mele be ame ƒuƒlu nakpɔ ɖiƒo o. Míawo míezɔ aheviwo. Nyateƒe. Ne wobe ame aɖe nye ahevi, efia be he is ignorant of the rights. Of the right. Okay. Okay. Ne ame aɖe mede sukua, ahevi wònye ne sukudede. Nyateƒe. Nyateƒe. Ese gɔmea? Mese gɔme. Ne ame aɖe mese yevugbe, enye ahe ne ye ne ne yevugba. Eya ta miabe ahewo na mimate ŋu akpɔ ehu ɖe ƒe ne hu si o. Nyateƒe. Gake mía ame ɖe na mi be míeɖi ge. Eɖiɖia efia woƒe nya, menye mia ame gbɔlɔƒɔ tso du me ya wotɔe o. Ya menye aheviwo to ta efia woƒe dɔe. Akpe eɖiɖia ya ya meganye dumeviwo to. Ne mede suku kɔ ahevie nye ne sukudede. Ne menye fia nye o, lo ge ɖe fiagble ma ahevie nye. Míawo míele eme tso keke tsɔ ke gake mamlɛ yi ke kpɔtɔ efiawo wò ka. Sɔhɛvi senu meka o etsɔ mi tɔgbi ɖe ge. Míedra ge ɖo. Tɔgbi mesi. Ayi ne gblẽ ɖe kɔ mesi. Le ɣeyiɣi dzi tso megage gege ɖe tɔgbi dzi. Tɔgbi enya me vɔ. Gake metsi ɖe dziwò be pasu tɔe nye. Melɔ̃ ɖe be Yo. elabe ame sia ame ke nye Mawu ƒe nyagblɔla kɔ. Mawu ƒe dɔwɔlae wònye. Akpe. Eye míagbe le fiagblea me kɔ. Dɔwɔƒe yiwo Mawu be eɖo da ɖia, wo dometɔ ɖekae ma. Gake bi nane tso aʋadezi ŋuti. Aʋadezi. Eye ma medzi be maɖe eme na wo be ɣemaɣi ke xexea mefa o, amewo nɔ aʋa wɔma. Ne míeyi ɖe aʋa, ame yi ke ne do ŋusẽ nu ewɔ kalẽa, woléa ŋku ɖe eŋuti. Ok, ok. Abe ne wogbɔa, wodea dzesi mali be amea ele be wòano yewo nu abe fia ene, abe ne aʋa dzɔ wòakplɔ aʋakɔ. Eya ta efiawo katã ele aʋadesi dzi kɔ. Efia be wowɔ aʋa aɖe eye woɖe wo ɖokui fia be kalẽwɔlawo ene. Le ema ta woade bubu dzesi ma wo ŋuti. Zikpuiawo bɔ li woyɔ be hozi. Ehozia ya ne ekpɔ ga eƒle amea, menya ne nède aʋa loo yi ko wɔ ge nɔ. Alo baxe. Baxea ne nye nyɔnu hotsuitɔ le aƒea me yi kɔ nu ta enua ɖe sia ɖe kple eƒe ɖoƒe. Enua ɖe sia ɖe kple eƒe ɖoƒe. Tɔgbui Agbote ɖɔ Kumasa le mía gbɔ. Ɣeyiɣi nyuitɔ eʋe nyigba tsi mí gage gege ɖe edzi. Mègaŋlɔ be o, míele Tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui adelia ƒe eku kple ɖiɖi ƒe amlimatsitsi ƒe wɔnawo ŋu. Míegage gege ɖe edzi o. Akpe Tɔgbui. Akpe kakaka. Nye ŋutɔ ŋkɔnye Richard Clerk Agbanyo. Nàte ŋu ayɔm faa be Sinclair One. Vɔvɔ̃ meli o. Míegage gege ɖe edzi o. Meɖe kuku ne wònye be mí katã míatsi tre tsi ge ne wònye be agba gegem ɖe tome. In due course, when Togbi's mortal remains Togbi wezɔ. Wezɔ, wezɔ, wezɔ. Mía na. Mía do dza na tɔgbi. Mía do dza na. Obiara atekyi. Obiara nsɔre bi. Obiara nsɔre. Gyina so. Be upstanding. Mashamana no chitra. Tagbi wisdom. Vivi ma nyantɔtɔ nye. Vivi me. Tɔgbia vivi ma nyantɔ. Etɔ gome nyantɔtɔ nye. Enɔ gome nyantɔtɔ nye. Tɔgbia vivi ma nyantɔtɔ nye. Vivi me. Awo vivi mlo. Tɔgbia vivi ma nyantɔtɔ nye. Vivi ma nyantɔtɔ nye. Ase. Atɔgbi dzokotoglivi be va ɖo lo. Tio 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 klɔbɔ lieto apeyoyo apeyoyo. Nye nyi ba na nye ba wezɔ loo tɔgbi wezɔ tɔgbi wezɔ tɔgbi wezɔ nye nyi ba no wezɔ wezɔ wezɔ. Tɔgbi wezɔ tɔgbi wezɔ tɔgbi wezɔ. Tɔgbi wezɔ. Tɔgbi wezɔ. Tɔgbi wezɔ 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 wezɔ. Tenge Dzokoto Gligui Adali Anyako Konu Duadza Eʋedukɔ Duadza Blagbavɔ ade Aʋanukotɔ wodo wezɔ no. Wome we aʋalubɔ wodo wezɔ no. Adɔtreawo wome wezɔ. Nenem wome wezɔ. Mashama nenɔ anyi. Marako mashama nenɔ anyi. Shall we all be as we receive another entourage of yɛgye nko wɔn wɔ yɛ ɔtɔ ebi ɛnɛ nyɛ nyɛ ba tu nyɛ nɔ ah yɛgye nko nyawo sɔn nyawo sɔn you are well. Ase. All right. Okay. 1 minute. Minute. 1 minute. Minute ya Minute. Minute ya ɖeka. Migayi fũ o. Fiɖa, eye kaka mímlɔ gbe kɔ ega asieke naƒoa, míawu aƒeme ƒe kɔnyinyiwo katã nu, eye míadze Kristo tɔ nyenye tɔ la ŋu. Gake meva yi nenema o, eye mí, mí hametɔwo hã mímeʋli o. Míeku dzi ɖi be ɖe sia ɖe nete. Ale be ne míeva agbadɔ tea, ŋuɖiaɖia aɖeke maganɔ anyi o. Nu ma ta míelala eƒo ga wuieve toŋ hafi wona mí yi ɖe tɔgbui gbɔ. Mía ŋutɔ míekpɔ tɔgbui ƒe vava. Mía dome hã hiã kɔnyinyi kple nuwɔna tɔxɛ wònye, yi ke menye amesiame akpɔe nenema o. Enya kpɔ. Gake mesusui be bubu mamlɛtɔ yi ke amesiame ade tɔgbui ŋua, ye nye be wòawɔ gbadɔ sia te nɔnɔ tso mɔ anyi adze fia to adze ga to. Ne woyɔ wò be nàwɔ nanea, nàwɔe. Ne womeyɔ wò ko ɖe, mègawɔe o. Tudalawo, meka ɖe edzi be míede toa sɔgbɔ le tɔgbui ƒe aʋayiyi kple gbɔgbɔ me eye fifia wòyina ɖe kɔƒe ɖe. Fii míeɖoa, míalala. Ne míegaɖo yɔdo gbɔa, míade toa. Dekɔnu ƒe ʋuƒoƒo fi míeɖo fia netɔ, elabe míeƒo sɔgbɔ ŋutɔ le aƒea me. Afia ezu dziƒo ƒe aʋalɔgo ƒe kɔnyinyi, eya ta míaɖe mɔ na dziƒo ƒe dziƒo ƒe aʋalɔgo ƒe kɔnyinyia hiã nayi dzi. Ale ko míeɖe mɔ ne mia tɔ miewɔe ʋuu ewu nua, mina xeya hã nano nenema. Mía ame yiwo le tɔa me yim gbɔgbɔ mea, ne míate ŋuia, mitso míaƒe yiyi kple gbɔgbɔ dzi kpɔtɔ. Ne wònye be nètso nuɖusi me na ɖe mia mea, àtui ɖe tɔ godo, menye tɔ la me o. Ale be modzeanyi blibo nenɔ afi he. Medi be maka ɖe edzi na mi be eyi mí afiafia, ne mieɖe mɔ na mí be míyi ɖe wɔnawo dzia, kasia gaƒoƒo ɖeka nade míawɔ vɔ. Ekema mí katã míagawɔ ɖeka akpɔe be tɔgbui eɖo aƒe. Ke medzi matso kukuɖeɖe ŋutɔ na bubume yiwo katã nɔ anyi ɖe afi yi ke sɔfowo nɔ anyi ɖo be ne woate ŋui ɖe, edzeɖoɖoa netɔ. Nye nye gblɔ me la, mate ŋu gblɔ le English gbe me, mate ŋu gblɔe ɖe Blu gbe me, mate ŋu gblɔe ɖe Hausa gbe me, mate ŋu gblɔe ɖe Dagomba gbe me, gake menye woƒe nya sese o. Menye woƒe nya sese wònye o. Menye be amedzrowo le mía domii eye mie teƒeteƒewo dem fiawo dim. Eya ta ɖe, nuƒoƒo le agbadɔ hea tea netɔ. Nui taɖoe nye be afia míelea, míeŋgble me yim sɔgbɔ be Aƒetɔ ŋutɔ nena mí nya be míagblɔ wòanye tɔgbui ƒe nya mamlɛa ne emia aʋalɔgo alo aŋlɔ dukɔ. Eya ta mina ŋugblede ma nanɔ anyi ale be susu ƒe tsatsa maganɔ na mí o. Ame tsitsiwo nɔ nya aɖe gblɔm be ne nu xlɔ̃me vi eye mesenɛ o le xɔ me o, ekema wogblɔnɛ le dutoƒo. Ta migaɖe mɔ be tetekpɔ neɖu ame aɖeke dzi wòyina yevugbe do ge be ame ɖe nasi be, O, dukɔ ya me tɔ womesea nu o. Don't let us Míeɖe kuku. Ne ekpɔ be afia nɔnɔ aɖe fu na ye na a relocate. Akpe na mi. Akpe. Yi Next. Brass band. Brass band, are you there? Kindly lead us. Mi katã míada akpe na Mawu ɖe tɔgbui ƒe agbe ta. Míatso ɖe ɖoɖo ŋu. Agbawo le mía ŋgɔ le toa me. Míazɔ ɖe wo dzi kaba kaba kaba. We have the offering bowls positioned right in front of us. So just move towards them and offer to the living God. Church choir, mi hiã agba ɖeka le afii. Church choir agba ɖeka le afii. Eh, meɖe tɔgbuiwo mote tsotso go o. Ta eh, mía dometɔ ɖeka nekɔ gba kɔ yi ne tɔgbuiwo nam. Efo, agba ɖeka ne yi ne tɔgbuiwo nam he. Meɖe Aha. Meɖe ku míatsom. Míatsom ne mía ade ga agbawo me. Meɖe ku tso míade ga ɖe agbawo me. Ɣeyiɣi meli o, mizɔ ɖe agbawo dzi kabakabakabakaba. Okay. Meɖe ne be yeade ga ɖe ma ke tso kaba he megalala fũ o. Meɖe ku. Eh, David Sukutɔ. David Sukutɔ kɔ ɔgba vɛ. Eh, David Sukutɔ. Sukutɔ kɔ ɔgba vɛ. Mi kɔ gbawo vɛ. Bring all the offering bowls, please. Yeah, bring them. Ọbọ kọ gba vɛ, kɔ gba vɛ. Don't chat with anybody. Hello, school girl. Bring your bowl. No, trade them. Trade them. Trade them. Okay, Osafo, over to you. Thank you very much. Thank you very much. It's over. It's over. Brass band, thank you very much. We will take the following tributes that of the wife, the children, the siblings, and the church, EP Church, Lawrence Wolf Tema. Míase nutsotsowo ɖe ɖoɖo ya nu. Egbãtɔ tso esrɔ̃lɔlɔ̃ gbɔ, evelia tso eviawo gbɔ, etɔ̃lia tso nɔviawo gbɔ eye nenelia tso nyanyui hama le Tema Lawrence Wolf gbɔ. Tribute to my dear husband, Togbi Tenge Djokoto Gligui the Sixth, from his wife, Mrs. Bernice Bless Abla Dzakpasu Ni Nyanudo. Christine Akufuga will read on her behalf. My dear husband, is it true? It is true that no one can live forever. We will all be called to our Maker through death one day. But I didn't expect this would come soon. To lose someone I love so much brings pain beyond belief. There are no words to ease my agony, my sadness and grief. Never did it cross my mind that I would write a farewell tribute to you. I find it extremely difficult to come to terms with and believe that my husband is gone forever. I met Togbi Tenge Djokoto Gligui the Sixth in the early 1950s. He was not only a close friend of my elder brother, Mr. Silvanus Bestan Nyaundo, but was also his classmate at Anyako EP School, hence my cordial relationship with him. I traveled to London in the year 1966. As it was destined, our paths crossed again in London. In 1967, where I was working, my husband-to-be was then a student in the Belgrade University in Yugoslavia, now Serbia. He used to spend his holidays with his cousin, bosom friend, and confidant, Mr. Robert Segbefia and Mr. Maxwell Gomita, both of whom are elders from Anyako and resident in London. I related to them all as my senior brothers and regularly paid them visits. On one of my visits to Mr. Segbefia after church service, I met Togbi. We exchanged contacts, and that began our everlasting relationship, which culminated in him proposing marriage to me, which I accepted. Soon afterwards, he had to leave to Belgrade for further studies, but that didn't stop us from communicating and visiting each other. After his graduation from Belgrade University in chemical engineering, he had a job opportunity in Germany and I visited him usually. We grew closer and our relationship grew stronger when he moved to London to pursue his master's degree program at the Imperial University. We finally had our wedding on the 15th of May 1971 in London, where we also had our first child. In 1974, after he completed his master's degree program, my husband was immediately offered employment in Ghana, which meant he had to relocate. Following his return to Ghana in 1974, I quickly rounded up my affairs and activities in London and voluntarily retired from the British Public Service and came back to Ghana in 1974 to join him. Our marriage was blessed with three children Robert, the late David, and our daughter Ivy. Our first son was named after Mr. Robert Segbefia because of the good standing relationship he had with his husband. The man I had been with for 49 years as my friend and husband was also a wonderful and caring dad to our children. In, my, in 1988, my husband was nominated by his family and subsequently installed as a chief of Anyako. When the nomination was first made, my children and I were a bit worried because my husband was a very simple, down to earth, and easygoing gentleman. We felt it would be difficult for him to adapt to the very restrictive life of a chief. Fortunately, he proved us wrong. He adapted to the new life as a chief surprisingly well and brought so many changes to Anyako community through everything he did and how he related with others. He was man of the people, a man who believes in sharing and caring, a man who puts smiles on people's face, faces. He always saw the welfare of his people first and was always there for them. My husband was affable, honest, unassuming, brave, generous, but very firm and strict. Togbi Tenge Djokoto Gligui was truly someone special, wonderful, and dear. When my husband's health started to decline, a senior member of the family, Dr. Victor Djokoto, a medical doctor, was always around to attend to him, and when necessary, recommended for his admission to some relevant spe specialist hospitals. Thereafter, he was advised to continue with, with physiotherapy exercises, which he always looked forward to because he was eager to heal quickly and get back to his chieftaincy duties, which he loved doing so much. Little did we know the Lord wanted him home sooner than we could have thought. B, I am back. How I miss hearing you say that. Whenever you came walking through the door on your return from Anyako, sadly, I will hear your voice no more. Now, I sit quietly, always reflecting, imagining your voice and loving smile, wishing I could see you one more time. There is an empty chair that is still yours. And a part of me cannot believe that you will never sit in it again. My husband, I will miss you so dearly. You proved your love for me and our family in unique and sometimes even unexpected ways. You poured out all of your goodness and gifts that God bless you with, and never once made me doubt how much I meant to you or how much you loved me. You live your life with meaning. It's almost unimaginable that a life once filled with happy, happiness is now an empty place. I know that a part of you is still here with me. I pray God will give me strength and see me through this difficult time. It is said, only time will heal a brook. Your last words to me still echoes in my ears. Be my wife. Unquote. And I will always remember them. Until we meet again, my dear husband. May you rest peacefully in the bosom of your Maker. With fond memories, I will think of you. With hope, I believe we'll meet again. Forever, you will live on in my heart and mind. Forever will you be in my thoughts, never to be forgotten. May you rest peacefully in your in the bosom of your maker. Tɔgbi, eɖe dzudzɔ nam le ŋutifafa me. Míagakpe. Amen. Thank you, Presbyter. We now have that of the children. Míaxɔ tɔgbi ƒe viwo tɔ eye tɔgbi nɔviwo ame yi ke xlẽ ga yi hã nate ɖe mía ŋu kpokploe ale be tso kema dzi kɔ míaxɔ hamea tɔ. My father, from taking the the But the Lord stood with me and strengthened me. 2 Timothy 4:17. Nelson Mandela once said, When a man has done what he considers to be his duty to his people, his country, he can rest in peace. Suddenly, a great tree has fallen, and the family has lost a husband, father, and a brother. God has called. I grew up to accept that even though you were my father, I did understand that I shared you with many. Many were not able to say goodbye. Close family did their best, but little did we know God saw a different path and because you gave us your best, but did we remember to thank you enough for the wonderful things you did for us and for teaching us by example the value of modesty, good judgment, and compassion? Some of us forgot to show enough gratitude. Well, we do so now, hoping you will hear us. For your presence in our lives meant more than we ever knew. God now has you in his bosom, and we have you in our hearts. A journey has now ended, and to the grave you belong. You travel. Hearts remain broken as dear ones tend to leave you there. Daddy, you made me proud due to your exhibition of wisdom, resilience, and perseverance. As a young boy growing up, you taught me determination and the importance of education. I learned appreciation from having a dad that provided for my siblings and I. We had so many good memories and good times. Take from me. During your stay on this earth, you radiated peace, calmness, joy, and love in presence. You were an extraordinary man with an extraordinary life and a good sense of humor. Trying to evaluate your life was always going to be a challenge, as there was nothing conventional about you. Even though we've lived apart, the times we got to speak on the telephone and the times I had to travel back home to see you were very memorable. Daddy, you encouraged and supported me to attain a university degree, and you graced my graduation with your presence. This is one of the pinnacles of my life which I will not forget. I feel pain whenever I remember that you did not wait to eat from a hustle after all the sacrifices you made just to give my siblings and I a brighter future. You were a man of peace, honor, and dignity. You were a very dedicated leader and father. You gave all, everything you set your heart to do. You took care of us very well as a father. We always felt so proud of you for who you were. Now you are with your maker. To a fallen hero, you shall never be forgotten. For though you may from this world, your spirit live forever. Daddy, you will be dearly missed. My love for you continues to stay strong as the days go by. You are still my hero. You always made everyone feel good with your words of praise and wisdom. Your infectious smile will be dearly missed. You certainly carried out your duties as a father and a leader to the Anyako community. Now you can rest in peace. May the Almighty Lord grant your gentle and peaceful soul to rest in his vineyard. Daddy, Tobi, rest in peace, Daddy. Thank you. A tribute, Daddy, Togbi Tenge Djokoto Gligui the Sith. The Lord is close to the broken and saves those who are crushed in spirit. Psalm 34, verse 18. My dearest daddy, saying a final farewell to you is definitely one of the hardest things I've ever had to do. But this experience has shown me that when love is true, even death cannot put an end to it. And I know that ours was a true love story. It was 10:45 a.m. on that hunting Saturday. The light of morning had never felt so dark. When I walked into your room, you awoke from sleep and mentioned my name. I sat by your bedside. We talked for a while, and I gave you water to drink. After your last sip, you opened your eyes and mentioned my name again. And then you fought for your last breath. Gradually, the sound of your labored breathings subsided and the room became quiet. I helplessly watch you pass away. I screamed, shouted your name, but I had no response. It was then that I knew my sweet daddy, as I always call you, had left me. My hero, my joy. I have come to understand that the most painful tears are not the ones that fall from a person's eyes and cover their faces. They are the ones that fall from their hearts and cover their souls. My soul was drenched that fateful day. My heart still aches in sadness. My silent tears still flow. What it meant to lose you, Daddy, no one will ever know. Your call by the Lord is befitting of how you conducted yourself in life, quietly, privately, and without any fuss. A man with few words. You left your mark, a simple, honest, principled, hard-working man of integrity. I'm proud of you, Daddy. I truly do believe that when God was making fathers, he spent a lot of time on one and saved him just for me. He made a perfect gentleman, compassionate and kind, with more patience and affection than anyone can ever hope to find. He gave this special person a heart of purest gold, and he gave this man to me, a father to call my own. Indeed, God gave me the greatest gift of all. When I was a baby, you would hold me in your arms. I felt your love and tenderness, keeping me safe from harm because I was your only girl, daddy's girl. No matter how old she may be, sometimes a girl just needs her dad. And even though when you know that someday daddy's arms won't hold you anymore, somehow you only hope that that day will never actually come. Dads are strong for a reason. Their strength gives us a sense of protection. I would keep the world to hear you say, Ivy, in the same old way that you used to. Whenever I shouted, Daddy, just to hear your voice, see your smile, and sit and chat with you for a while. This will be more than a dream come true right now. It will be my own little piece of heaven here on earth. If anyone is blessed enough to still have their father with them, cherish him with care, for one will never know true heartache until their father is no longer with them. Daddy, I remember how you, throughout my school days, you would ask about my grade so that you could get me chocolates and pebbles, just as you always promised. Whereas most kids usually didn't like homework, I looked forward to it because I knew you would help me everything I didn't understand and celebrate whenever I got things right. Without fail, you'll be the first to get to my school to pick me up. When the closing bell rang, you held me when I cried, scolded me when I broke the rules, shine with pride when I succeeded, and you had faith in me even when I failed. You taught me how to read. You demonstrated that dreams are not just things we, we think of, but passions we pursue. With everything within us, you reminded me to always be inspired by those who teach me, as well those who learn from me. You showed me what it means to persevere. You always advised me to buy peace with anyone I came into contact with, regardless of circumstance. That has helped me to be more forgiving, tolerant, and understanding of others. And for that, I'm truly grateful, Daddy. Your dedication and devotion as a father go without question. And to say that you were special wouldn't be enough. You were the greatest coach, cheerleader, and a and champion a daughter could ever have. I remember when I came to tell you that my husband, Thomas, asked where I come from when we were courting and how to get to my hometown. I told you, I said, I told you, I said to him, Daddy, Anyako, you get to Aflao before Anyako. You had a good laugh and always teased me about it. A princess who didn't know the way to her hometown. You really did have the best sense of humor, and your jokes always got me laughing. I remember as well the time we traveled together to London to attend Robert's graduation, a trip never to be forgotten. Just the two of us, Daddy. The flight with you was amazing, and that vacation provided the opportunity for us to bond again. Anytime I went out shopping, I had to start planning on what to say was the reason I was late in returning. Then when I see mom calling, I know I'm in trouble. To make it up to you, I had to prepare one of your favorite meals because you never wanted me to leave you for a minute. We had a lot to talk about. Daddy, I remember when I came to you to bid you farewell, sorry, because I was traveling to London with the kids. This time without you. You held my hand tightly on your sick bed and said, Go, my dear daughter, I'll be fine. Nothing will happen to me. I just need your prayers. We have a lot to talk before I depart from this world. Thank God I came back after my holidays to meet you well and healthy. Could it be you were just waiting for me? But Daddy, that wasn't part of your promise to me. I miss the wisdom in your advice and the stories of your life. I miss our chit chat, where mom always wondered what we were discussing, because as soon as she shows up, we go quiet. You were a good listener. I'll miss you checking always. Honam, Honam, where are you? Then our saying follows. I so miss your infectious smile. That smile that made us and the doctors look forward to coming to your room to spend time with you. Remembering you is easy. I do it every day. But missing you is heartache that I'm not sure would ever go away. In spite of the pain, it's truly a pleasure to go back to all the happy times we had, including even with you on your sick bed. The days that I will come to come over for us to pray together were the days you look forward to so eagerly. You would insist on singing your favorite hymns before we started. Of course, Mom and I agreed and sang along with you. I prayed every day for your recovery. As I wanted was all I wanted was to see you healthy. We kept reassuring each other that everything will be fine and you'll be all right. As I stuck by your side by your side during the final days of your illness. Even though things turned out differently, I stand here on the other side of life from you. I'm filled with gratitude. Thank you, Daddy, for the opportunity to serve you to the very end. Your eyes lit up widely to show that you were happy to see me. Whenever I came to your bedside, and that meant the world to me. You were and still will be my hero. Every time I think of you, my heart still bursts with pride. In laughter and in sorrow, in sunshine and through rain, I know you are watching over me. Thank you. To the world, you may have been just a dad, but to me, you were and still are my world. Anyone can be a father, but it takes someone special to be a dad, and that's why I daddy. My hero, my friend, forever. I would always love you, and I will never stop missing you until we meet again. With an aching heart, I say, Rest well, Daddy. Rest in perfect peace. Head Daddy, till we meet. Thank you. Thank you. We now have that of the siblings. Nɔvia ŋutsuwo tɔ. Ŋutsuwo kple nyɔnuwo. For none of us lives to himself, and no one dies for himself. For if we live, we live to the Lord, and if we die, we die to the Lord. Therefore, whether we live or die, we belong to the Lord. Amen. Romans 14, verses 7 and 8. The light we erroneously thought was perpetual has disappointingly gone out of our lives, and there is darkness everywhere. A great storm has recklessly and mercilessly raced through the lanes of Dzakpasu, Akaba, Djokoto, Jida, and allied families and uprooted one of our prized oaks. Surely it was not anticipated that the oak tree would uproot and fall terribly so soon. The cog in the wheel of the family is shattered. As people often say, a good thing never lasts long indeed. Truly, Togbi Tenge Djokoto Gugli is no more. Togbi was by nature an affable person, very outgoing, jovial, liberal, very passionate, sincere, honest, humorous, full of wisdom, and rich in knowledge. He sacrificed his comfort most of the time for our common good without counting the cost. Good moral advice was part of his daily and memories. Has caused us enormous grief and great pain, but as the scripture tells us, for everything there is a season, a time to be born and a time to die. And as the hymnist rightly puts it, Yesu nya nu si míenya o, literally meaning Jesus knows what we do not know. Togbi, you have humbly departed this evil world of ours, full of envy, hatred, gossip, and hypocrisy, without a choice. Henceforth, the hustle and bustle of this world are hopefully no longer your portion. Our fervent hope is that you will intercede on our behalf along with who have earlier gone before you. It is, indeed, it is our sincere belief that you will team up with your forebears and hold the bleeding family together in love, unity, prosperity, and peace. We will continue to be the torchbearers of strength, integrity, love, unity, and prosperity. May your gentle soul rest in perfect peace in the loving arms of the Lord. Till we meet again on the resurrection day. Father nyuie, Mawu nanɔ kpli wò. Agbeɖuvi mekuna o. Amen. Míaxɔ nyanyui hamea tɔ. This is from the Evangelical Presbyterian Church, Ghana, Lawrence Wolf Parish, Community 1, Tema. If we live, we live to the Lord, and if we die, we die to the Lord. So then, whether we live or die, we are the Lord's. Amen. As a church, we are saddened by the death of Togbi Djokoto, whose membership of the Lawrence Wolf Parish Committee 1 of the Evangelical Presbyterian Church Ghana dates back to early years when the church was at the Patmos Street School, Committee 1 Tema. Early on, not much was known about Togbi until the very Reverend J.Y. Ledo assumed office as the district pastor of Tema in 2002. Since then, his deep association with J.Y. Ledo resulted in Togbi and his wife becoming known to members of the church and outstanding personalities within the Tema district of the church. Togbi was a gentle personality whose demeanor appealed to all. He was known to offer good counsel to whoever approached him and had a fine relationship with all as well as the clergy. An, an ample demonstration of his passion for unity, respect, and love. Though Togbi had busy schedules as a traditional leader and thus traveled out of town frequently during weekends, he did not let that stop him from sharing in fellowship with brethren anytime he was available and was well received. Togbi made time to worship with us and great, great several occasions such as annual harvest thanksgiving services and anniversaries of groups or the congregation. He and his wife graced the 40th anniversary of this congregation in 2007. Togbi will be remembered for his kind and generous nature. On many occasions, Togbi distinguished himself and made several donations, both in cash and in kind, to the development of the chamber. He never hesitated to give, to give once he was appealed to. He was also a special friend to the Trinity Choir, now the Good News Choir. As we eulogize Togbi, it is important to indicate that he epitomized peace and lived as such. Each time he was given the opportunity to address any gathering in the chapel, he preached peace and encouraged all to be and live like Christ. Unfortunately, Togbi was taken ill for some time and could not participate in church activities as expected. The clergy visited him and encouraged him with prayers. We trusted God for healing, but the loving Father called him to eternity for rest. So we say, God's will be done. Indeed, Togbi was a traditional leader, one of a kind, who served his maker and will be greatly missed. We extend our condolences to his dear wife, children, the family, and the entire Anyako traditional area for the loss. Togbi, we thank God for your life on earth. You labored well. Rest in peace, Togbi. Hedenui. Thank you. Thank you. We shall now prepare ourselves for the sermon of the day by singing the hymn number 299. Hymn number 299. Wò mɔ nàde dzitɔ si kpakple wò dzi katã. Kpukpui gbãtɔ eveawo le atsitrenu. It's not in the brochure, please. I'll read the words as we sing. Standing, please. Kpakple wo dzi ka di dziƒofia la si me. Di dziƒofia la si ya ame si fia mɔ. Alilikpo kple dzi ya la ɖe mɔ na wo hã. Esi dzi nàzɔ dedie. Zɔ de kpakple wò afɔwo. Ɖo dzi ɖe Aƒetɔ la ŋu adze dzi na wò nyuie. Ɖo dzi ɖe Aƒetɔ la ŋu adze dzi na wò. Eya ƒe dɔ dzi nàkpɔ. Ye nàxɔ yayra gã. Menye to nuxaxa me, to nuxa alo dziɖuɖu me. Mawu ana wò o. Ke ame ko. Be seated. Shall now take the scripture reading from Reverend Atipo and Reverend Aqua. Our scripture text is Psalm 90, verse number 1 to 12. Psalm 90, verse 1 to 12. Let us listen to the word of God. A prayer by Moses, the man of God. The Lord, you have been our dwelling place for all generations. Before the mountains were born, before you had formed the earth and the world, even from everlasting to everlasting, you are God. You turn man to destruction, saying, Return, you children of men. For 1,000 years in your sight are just like yesterday when it is past, like a watch in the night. You sweep them away as they sleep. In the morning, they sprout like new grass. In the morning, it sprouts and springs up. By evening, it is withered and dry. For we are consumed in your anger. We are troubled in your wrath. You have set our iniquities before you, our secret sins in the sight of your presence. For all our days have passed away in your wrath. We bring our years to an end as a sigh. The days of our years are 70, or even by reason of strength, 80 years. Yet their pride is but labor and sorrow. For it passes quickly, and we fly away. Who knows the power of your anger? Your wrath according to the fear that is due you. So, teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. So, teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. That ends the reading. Psalomo bla asieke kpukpui gbãtɔ va se wui evelia. Mina míase Mawu ƒe nya. Aƒetɔ, sitsoƒee nènye na mí tso dzidzime yi dzidzime. Hafi towo nava do eye anyigba kple xexea me nadzɔ la, wòe nye Mawu tso mavɔ me yi mavɔ me. Wòe nana amegbetɔwo gatrɔna zua kewo, eye nègblɔna bena, Mitrɔ gbɔ, mi amegbetɔviwo. Elabena ƒe akpe le ŋkuwò me abe etsɔ ŋkeke si nu va yi kple nudzɔɣi le zã me ene. Ekplɔ wo yi alɔ̃dɔdɔ ko wonye. Ŋdi la, wodze abe gbe ene. Ŋdi la, eƒo se eye wòdze. Fiẽ la, woyae eye wòƒu. Elabena wò dɔmedzoe na mía nu yi, eye wò dziku ɖe mí ɖa kple ŋɔdzi. Ètsɔ míaƒe vodadawo ɖo wò ŋkume kple míaƒe nu ɣaɣlawo ɖo wò mo ƒe keklẽ nu. Elabena míaƒe ŋkekewo katã nu yi le wò dziku la nu. Míaƒe ƒewo vɔ ɖe mí abe ame ƒe ŋeŋe ene. Míaƒe agbenɔƒewoe nye ƒe blaadre. Ne ede ƒãa la ƒe bla enyi, eye fuɖename kple hiã nye wo adegbeƒonuwo, elabena wova yi kabakaba eye míedzo. Ame kae dze si wò dɔmedzoe ƒe ŋusẽ kple wò dziku ɖe ale si wòavɔ̃ wò nue? Fia ale si míaxlẽ míaƒe ŋkekewoe la mí, ne dzinyanu naɖo mía si. Amen. Teach us to number our days aright, that we may gain a heart of wisdom. Fia ale si míaxlẽ míaƒe ŋkekewo la mí, ne dzinyanu naɖo mía si. Amen. Mawu mía Fofo Ŋusẽkatãtɔ, wò ame si ƒoa nu tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke me, be viwo magatra le woƒe mɔwo dzi o, ke boŋ woazɔ ɖagbe dzi le agbe sia kple ekemɛ me. Ve mía nu be nya yiwo gblɔ ge nàla fifi woanye nya siwo akplɔ mí le agbeha me le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Before I bring you the word of God, I want to say that I bring you greetings from the General Assembly Office of the Evangelical Presbyterian Church, Ghana. In the name of the all glorious and ever living Lord and Savior, Jesus the Christ. The entire Evangelical Presbyterian Church wishes and expresses their condolences to entire left wing of the Anglo traditional area, and specifically the Anyako Township. Mexɔ gbedoname tso nyanyui hama gbɔ vɛ na mí katã le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ame si ke eƒe ŋutikɔkɔe li tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me, eye wòle agbe, eye wòaganɔ agbe tso mavɔ me yi mavɔ me. Nyanyui hama katã le konyi fam kple aŋlɔ ƒe emiaʋalɔgoa eye nenema ke anyako dukɔ le tɔgbi tenge dzokoto gligui adelia ƒe kɔƒeyiyi ŋuti. Hafi magblɔ gbeƒã mawunya mina ma akafu mí katã le agbadɔ ya te. Eyi míeɖe gbeƒã ɖoɖo yiwo dzi mídi be míazɔ le agbadɔ ya tea, mí katã míeɖee fia be nusẽlawoe míenye. Eye ne edzro mía, míate ŋu anɔ anyi le ɖoɖo tɔxɛ me. Ale míenɔ anyi tso ɣemaɣi ŋu va ɖe asi ne fifia. Edze fia to dze ga to. Eya ta medi be makafu mí katã ɖe míaƒe ɖoɖo yawo me. Megblɔe do ŋgɔ xoxo be ɖaseɖiɖi nyuietɔ yi ke míate ŋu ana mía tɔgbui nuteƒewɔla ya yi ke yi kɔƒea ye nye be míatso ɖoɖo anyinɔnɔ tɔxɛ anɔ fia eye mekpɔ be mí katã míewɔm nenema. Mawu neyra mi katã. Amen. Amen. Ne dzɔ la, mímenya gbe ka mee mie mawunya gblɔ ge ɖo o. Elabena míenyae be tɔgbuia ewɔ dɔ de ha kple ame vovovowo. Eya ta le eƒe kɔƒeme yia ame vovovowo. Togbɔ be mía ŋlɔwoe dzi anyi hã, míexɔe se be ame akpa gãtɔ yiwo le mía domea, ɖewomahi womeɖu dze o. Eya ta be míaƒe nyagbɔgblɔ mava ɖi fiafialawo ƒe gbe le tome na woa, miɖe mɔ nam be matso Englishawo ƒe gbe agblɔ gbawunya eye dometsotsoa míanɔ gɔme ɖem ɖe ʋegbe me. Because we are aware of the cross-section nature of the people seated and mourning with us, we want to speak English for the benefit of everybody, so that intermittently we do some few translations in Ewe. Beloved in our Lord and Savior Jesus the Christ. Today's sermon is going to be cultural words of of a traditional chief who wishes to be or give a goodbye message to the people. Egbe ƒe mawunya medzidzim be nenye tɔgbui tenge dzokoto gligui adãlia ƒe nya mamlɛawo na aŋlɔ dukɔ ame yiwo katã le to ɖom le egbe ƒe ŋkeke. Eya ta tɔgbui ƒe nya mamlɛa ƒe nyati. Wòdzidzim be mí katã míse eye míanɔ agbe ɖe eŋua, ye nye Mose ƒe gbedodoɖa yi ke wògblɔ be, Fia ale si míaxlẽ míaƒe ŋkekewoe la mí. Fia ale si míaxlẽ míaƒe agbenɔƒewo. Fia bena míadze sii bena agbe ame míelea, mímeɖo agbetsi ɖe agbeha me o, ke bena agbe yi míelea, agbe kpui aɖe ko wònye. The message of Tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui the Sixth, which could be his final farewell message, a word to bid you farewell, a word to leave with you, that you may contemplate and meditate day in and day out, is the prayer of Moses. And he saying that you, day in, day out, pray and meditate on the word, Lord, teach us to number our days. Teach us that we may know the brevity of life. Teach us that as we walk on the surface of the earth, we will know and acknowledge the fact that this life that we see and enjoy and uphold is just a short while. The scripture read to us from Psalm 90, verse 1 to 12. It's a psalm written by the man of God known as Moses. Moses was the one who wrote this wonderful psalm, and therefore this Psalm 90 is the oldest of all the psalms. No other psalm emotionally depicts the dismissal state of human life. No any other psalm that intricately preach and put the dismissal state of human love before the face of God, who is holy and everlasting. Human life on the earth is very short, but full of evil and wicked acts. In the Psalms, Moses addresses both vertical and horizontal relationships. On the one hand, he discusses how short human life on earth is, and therefore calls for good stewardship of time, reminding us of the brevity of human life. He urges us to manage and use this short time wisely. This short time, we use them well to the benefit of humankind. Mose eya nye ame si ke ŋlɔ Psalm blaasiekelia eye wònye ye ŋlɔe ta Psalm blaasiekelia li xoxoxo hafi Psalm bubuawo katã eva dzɔ. Eye Psalm bubu aɖeke meli yi ke ɖe amegbetɔ ƒe nyenye ɖe go fia le Mawu ƒe ŋkume, ame si ke li tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me la fia o, negbe Psalm blaasiekelia ko. Eye le eme la, ele gbɔgblɔm na mi be agbe yi me míelea, agbea etsɔ kpuie, eye wòyɔ fũu kple hũɖeɖe kpakple vevesesewo. Eye le Psalm la me, eɖe Mawu ƒe nyenye ɖe go, eye nenema ke amegbetɔ tɔ hã ɖe go. Eye wòle mía yɔm bena, esime ke agbea mí mele medo dzidzi o ta, míadze agbagba anɔ agbe abe xɔnuviwo ene, abe xɔɖeasi ene, menye eŋutɔ le agbea me o. Ela. Nenema kee màgakpɔ naneke hã adi o. Eya ta nɔ agbe eye nànyae bena agbe hã ele kpuie. Unlike humanity whose lifespan is short, God is eternal. Ekutɔwo, tɔn kple nɔgometɔwo woabla ʋutudala. Míeɖe kuku, míegblɔe be míenɔ agbe nyuie va yi. Míegblɔe xoxo be míenɔ agbe nyuie va yi. Míaɖe kuku be ne woɖi ƒo kɔ gblɔe na míayi dzi. Unlike humanity whose lifespan is short, God is eternal. He is from everlasting to everlasting, as is said in Psalm 90, verse 2. God's years have no end. He reigns forever and ever. While Moses revealed to us that 1,000 years are like one day to God, Peter also reminds us again that with the Lord, a day is like 1,000 years, and 1,000 years are like a day. Moses therefore gives a contrast between everlasting God and a mortal man and human. He sees human life as grass that withers. Though in the morning it springs up new, by evening it is dried and withers away. According to Moses, as a result of human sin, lifespan of human beings was shortened. We know from scriptures that before the flood, which was recorded in the book of Genesis, that human beings could live in hundreds of years. Scriptures tells us Adam lived for 930 years in Genesis chapter 5, verse 5. Seth, the son of Adam, lived for 912 years in Genesis chapter 5, verse 8. And Methuselah lived for 959 years in Genesis chapter 5, verse 7. The flood. At the time of Noah, life was shortened to 120 years. In Genesis chapter 6, verse 13, God said, My spirit will not contend with human forever, for they are mortal, their days will be 120 years. At the time Moses wrote this psalm, he to 70 or 80 years. Moses He said, The length of our days is 70 years or 80. If we have the strength, yet their span is but trouble and sorrow, for they quickly pass and we fly away. Verse 10 of Psalm 90. Lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Esime ke Yehowa Mawu wɔ amegbetɔ, eɖoe be amegbetɔ nanɔ agbe eye wòanɔ agbe wòadidi. Gake le nu vɔ̃ si ke va amegbetɔ ŋu me ɖe Mose ƒe nyagbɔgblɔ ŋuti ta, Mawu tsɔ míaƒe agbenɔƒewo, elabena hafi tsiɖɔɖɔ nava do, Míenyae be amewo nɔ agbe alafa alafawo. Adam le kpɔɖeŋu me, enɔ agbe aƒe alafa asieke bla etɔ̃, eye evia Set nɔ agbe aƒe alafa asieke wui eve, eye Metusala nɔ agbe ƒe alafa asieke bla atɔ̃ vɔ asieke. Gake ɖe nuvɔ̃ ta, esime ke tɔɖɔɖɔ va dzo vɔ, Yehowa Mawu tsɔ amegbetɔ ƒe aƒe dzi be ne dzidzi ƒea wòanye ƒe alafa ɖeka blaeve. Gake le ɣeyiɣi ke Mose nɔ eƒe psalmia ŋlɔm le, ede dzesii bena Mawu gbugbɔ tso edzi bena ame nanɔ agbe ƒe blaadre, eye ne de ƒã la, ƒe blaenyi. Eya tae tɔgbui nɔ agbe ƒe blaenyi vɔ ene sɔŋ. Eye wògblɔ be, Ne míenɔ agbe nenema, ekema fuɖeɖe kple hiãkame enyena eƒe adegbeƒonu. Yakobo, eŋlɔe nyuie eye wògblɔ be, Amegbetɔ ele ko abe ʋuʋudedi ene, eye wòle abe dzudzɔ ene. Se kple sẽ mímaga akpɔe o. Eya ta tɔgbui eye wòmlɔ mía gbɔ alea, mía tɔgbuiwo womɔtɔ gee eye mímegakpɔ ge o. Ke ɖeko míagaɖo ŋku edzi le eƒe agbenɔƒewo. Egbea, dzesidede li. Today the evidence is clear. One old year child dies, so it is one week child also dies, and so it is those who are adults also die. And many of us today, as we sit here, I don't know which of you who is not being sustained by medication. Mawu koe nya atike sunu mieno hafi bubunɔ anyi ɖe afi ya hafi mebu mu dze anyi haɖeke o elabena tso ŋkeke me yi ŋkeke me eyi ke míaƒe agbe le tsotsom kpuie mi menya nu kae le dzi yim le mía me o. As we even sat here, we don't know who will go next to Togbi. Therefore, we must allow God to manage our life, to teach us to number our days, so that we may learn wisdom during our short life here on earth. Therefore, the question is what does it mean to number our days? What does it mean to number our days? It is quite interesting to read the different translations of this particular verse of scripture. Psalm 90, verse 12. From the various versions of the Bible, a version that captures the meaning of the original Hebrew is the New Living Translation, which says, Teach us to realize the brevity of life so that we may grow in wisdom. Teach us to realize the brevity of life so that we may grow in wisdom. Therefore, teaching us to number our days is not being taught the ability to count how many days we have lived or spent on this earth, or to predict how many days we have left. Rather, it is even Rather, it means, as the Hebrew text says, and echo in the New Living Translation, realizing the brevity of life. How short human life is on earth. How will teach you to know how best to spend your time. Mebiabiam se be, ne wòanye be xexe sia me ƒe agbe yi ke me míele ele kpuie, eye wòyɔ fũu kple fukpekpe kple hiãkame. Eya tae wòle na mí be míanɔ gbe dom ɖa abe Mose ene abia se be, Fia mí ale si míaxlẽ míaƒe.